Le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo ia i nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale faupopo po granny flat pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lena na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale lei o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua i a marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po hol ia a o lo maota fo i malawa, te le tau tinga ina te sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaililingi mau mo ananu, ma le whaletua i a marina, i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i a le vaililingi mau mo ananu, e tusile o ka o fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O fa, tasi vale, fa o lua mo. Ole te misalo mata upu le apo ia ole le ua maua ia roia e po ole le suma ia sen ia makantua ole suma ia unasa yumi sa polu na tau se pi maono sa polu o ila ua le ua na ua se ia le nei ia la tau veinu ia le mata upu le suma ia sen ia masivai e on si pi ai ele mamalu ole tato tenu suma ia o ia sen masivai e on si pi ia wa ia nina i vai aso po ia va pena la dona tau fia que tono le panti pui i tanmalanga ia ona kulama ko ile ele vai ona fata na ina tua ila wa le ta sona ko ile a ko tatala i tua ko ile fata ni tenio le fa masino ia le na o ta ofi ia ile suma ia talasa a tosa ana fa masino o ia i tenio le ile ta ofi le la na wa fai lo la nele sa na ia ko ia le suma ia sema ko masivai ia o le tatala ni na uitua e o ai ko ia pa tani le aso le pa snoma ia le suma na ia nasa i sa ko ma to so pin maono sa ko ia la una le ua se e le tau de no on le tau pule e te o mai ai ile va in fa sino ngana na suma ya sen na suma ya siva wale va lo ta pila we te nei ole si foi ta ko mo ole atanoa mole ana fawa e tan fai tu falo si fonga ile ke fongi fa mole tau le longa Ia, ma se i tātou soa lau pule mua i lau mta upu mua atanoa. Ia, sa o whaalongolongo fo i ma o mata i lunga o penga ta whailangi, whaapea mai fo i le au whai GoFundMe, ale vaenga le nā mo Samuelu
whaapea mai, e se fulu lua lo ia, tasi kiusi. Lei nu, wa mawalunga te sulu e ongo. Ngolo ia. Fa mo le ongo mawalunga te sulu madu. Ole ala na mai, ya ale ala wo valongolongo atu nei. Ia, kusala sale ia ele ia sa polu le lisi ale wo valongolongo. Ole tulanga na le wa ai a pione sa noa no tulanga na le wa me iane ya unisa polu ya ma sionalo foi ia e tau pa fenga mai el pitola au le sunga ya sen I mata upuia lo tu ai ai a lo tu ai ai ia sen te mili nei a le sunga no Ole se mata upuli tai ole ni ole wo uma avisi pa tuanga fo ile a foi ile kapeneta e mana ya finale atanwa se fai atua se fam talanga tato pokala me le mta upule ya Samuel e ole wa ta watu langa ile loia ia o tato lo nei lava o le se lo ia e finale tu mo Samuelu ma sion falitua taluai ona de temilia na mawai le loia le o langa ia le temilia na mo tua pulai ma ko si loia ngo mai luma ma tolia foi le le sa ili leo po aina afia I le faufaunga le la tu nei le loia le langa ia le ala mufsilingi ai foi na ia le foi walu lo ia le e fai mai sanga finga le foi song ke e le kwa inga lo watu ia te ia le ala we fa longo tu ne fa mai ai nu se fulu lo lo ia ale no fe atu e lava le ono ko kele sulu le ala wa fiu ia le lo fa kali po alo ia ma kiusi ia le nga fola le vanga le fa mai e ongo la ko lo ia ma le ro ke si de la finale la sawe e finale fai ke si le Samuel e le la mo la ko ke si mo lang ai o le la mo ratu nei la le sunga lang ai le la fai lang ai fai foi na mau e ia fia mene o le la fa te tari de po fe le sko di ma le po le la me mo le fio so mo do fa fo o a le la ku vai ke ku lo ambo ia su e lo po o e ska ka le sai ko fo fo ngai me no ngolua le wa kofi me ngai le afionga ya unasa ma siongalo e tutu mo Samuel e fa tai vai le ma se lo ia e mana o tu mo ku nga case fa pene ai fa tai o le vota di mai le afionga unasa ia nasionalo ia e tu e anga le I vai le ia lo ia e tau ma mai se fa salanga fina le atatanoa ale ai so loia wa ku sa o e lunga ni me ka ka ku ia ale loia e ai le fau kuanga nga e mafai ai o nga koe kilo le fam singonga ia ma koe kau mai la vale la va mangingo le fam singonga le na fai na ia tu lo la va fai sunga ia king fai popo tu lo wa king fai popo ia me le lai ma kingo le fam singonga wo ma fai le un fam singonga lima tau sanga no vinga la o le ia loia e mafai ai o nga ka faisinga ale meia mo fefeu mo ka pulonga winga ka wanga halu runga lima ka usanga ngai dunga o nga leo fa fefeu ba nga le fa fenkale le mtaupu o tu lai mai la le sunga ya una sai tawabe e fa tai la va lo ye se lo ye tu mo le sunga ya Samuel a fe la lo ye le pentawe nu fe la lo ye yang ka lai mai ma ka lai mai masu e kupe ai a fe wo i tu pe o la lo ye le ngalu tu o la nga ia po o ai la no ia asa ngela nga ia le o fse tu pe te ia longa vinga kwa ke le ale fa ingo le sui le fa ia le ka fa vale le me mo na finale ata no lo mta pu le o le mena no lua le finale le fa fu anga ta mama tina o le fesili la van Maota Samoa ingo le tua o le ale mea wa tua ia na mo le sunga ia laudi oi o le fesili tele la van na ata noa ata to mafau de tulanga lea o le wa fa manino mai o le faufaunga le ala funa fai ngoa ai le mta upu lea o le faufaunga ia mani mta upu muli o le hit and run
Le mele na whape ai te maliu e tu au. O le mele o tupu nei, ma le mori mau pepelo Samuelu. Lela leo mafua ai, o na watu uma mea nei. Lela wa iene mata upu lea nga i whamsinonga lea, o le whauwhaunga, po le taupuri polenga. O le mele le fisili e tato po kalame, a o whaafonga le mamaru le tunu, a tonu whai le leifo i. E fisoso ani atu ai, lau whai tō wha, a mese voi whai unga le fionga komisina o leo malatou. O Samuelu lea na mafua ai le whauwhaunga lea. Samuelu lea tulo. Samuelu wai 45. Sua. O sua. O le Samuelu la lea. Pepelo lea. Lea leo whainela na loia lea. O le Samuelu le na. E lei a wai i le teimi na lua i tupu wane mataupu nei. Na mafua i loa. O na maina mataupu lea. Lewa tau nei o le whauwhaunga. A tato whanongonongo la ta noa pe whape tato wō e sa ili le tō whamamao ma le tō whamanino o le mamado le tunu. E whawhai ngō fia ni mataapu lea. A whai e le iai Samuelu lea mai le teimi na maliu e tu au. Longa winga, wata tau na mō lia lauli. E wata tau lo na mō lia lauli i le whauwhaunga. A wā lena le Samuelu le na tau mai, o Samuelu leo maliu tulo. Ma le Samuelu fou le wa whina le wa mai le na sau noa mai tu whina o tu au lunga le whatatanoanga le ma le pokalame o le tautau iai. Le na manino al tala ale aunga whaapae lea o le wō a siona kuangangi. Le whai mailon tina e a onga whaatasi ma tu au. O le maua se pasi alu i tua le na tō wha i le whale le ainga lea. E le tamititi la ngā, le na tātou tatanoa, a maua la Samuelu ngā, o Samuelu le ngā, na te taua sao mai lava, po aina maliu waitu au, matunanga whapena. Le lawa tātou wai nei, a whai e le a wai Samuelu lea pepelo lea po Samuelu lea sua, a whape le a wai mai le teimina, kwa auso menge ia yungi e tātou sanga lewa te atu. O le pine na e tau mai e tātou, wata tau lo na whai morianga la uri. O le ame la whaatamino milo ai nisi mo le mau, ma nisi mo le mau, a lewa manino e le au wai tama lea i le aso lea. O lewa manino le le mata le vai, e le au wai. O le iai le Samuelu sao, na au wai le aso lea. Le Samuelu na le alo lea le atunu, le na ta ua whaapea o le wōtu au. O le Samuelu tonu le na, e anga vaai loa, wata tau na mo lia lauli, le ngai pepelo na Samuelu le na mai. O le mena le whai tūle whamatalanga. E mā nei ale mena langa le whai whamisinonga le atunuu i le whawhonga anga Samoa. Wa lewa o na tatau o na mō lia lauri. Maisi. E ita ngata i tua e le mwhaina o whonga ina nunga le ea. A o whonga ina pe lauri nanga le sau la vai lunga whamana bayana whainga. O le lana sau no lauri e tata no te sa whamai na ofa i le o le masalomia. Se tupe. Se tino e tupe. Le fale, ma le tā vale, i le whina i le tina, ka uawa pēo le, o mua maliu lona. A le tina lea, le ena whamei. A le whesiri tele la ia whina le whesiri nei. O aila na ofa i le Samuelu le muri. Le la te whanongo tu nei i tala ia Samuelu mua, Samuelu lea whina lea ngaoi. O lea la mua mai le Samuelu ngaoi lea. A mai whapipi o Samuelu le sa au wai wha moe. Lea lawa manino le matalawai. Lea lawa maua Samuelu sao. Pe a tua sisi tu. Lewa maua Samuelu sao. Maua ma Samuelu lewa maliu. A Samuelu le pepelo. Wanga waa o na tatau loa o na mo lia lo la audi. Aisea, a le wha maonia i. Ele i ai Samuelu lea i le veitemi le na maliu. Le aso le na maliu wai tu au. O mea uma nei e tau mai ai tātou, le whauwhaunga le nei. O le whesiri na le leo te whesiri ai pe tele po kalame. Pe ai sea ua tuai ai o na mō lia laudi. O lea tātou whina nei po ai le tamititi le ngai ai le tala le tūwhine lea. O lea la te whanonongo, e te le ala whianga o le mataupu lea whina, e tele tangata e a whia le mataupu lea. Wa o lea mai tala ese wa te le whiwha matalainga nunga lea. Mtua te le ala le mataupu. O le Samuelu lea tamititi le nka ua. O le alfa whunga anga lea tunu, a tu e atu le Samuelu lea whapea mai. E le iloa le Samuelu lea mei an tupu. O lea na le mea whina le, o mea tonu ana le mafuai, no na to whina, wata tau na mō lia lauri.
e whaamuta na tāpu lea, ai whailo ni whaamisinonga. O le rata tali i le aso roa se fulu o finale o finale o mele whape whaamisinonga. Ai wata tau loa na mō lia laudi, a whai wa mō lia ia finale whepule ai. Mō lia ia lio. Leo lea lena whaia ia tūlanga nei. O le fasilitele lava lana mō le whaina mō lia laudi. Ala me wa mō lia ele wali ia le whaina mō lia laudi. Wata tau na mō lia laudi, awa o Samuelu le pepelo. Ele awai daso lea. A whaina le wai iai le Samuelu sao na awai. Ala ala si meta toi. E te tau lona whai loa mō lianga le sunga e laudi. O ia marosi. E marosi ele tu la fono, pe marosi tangata wai ate ia le pawa o tu langa whatai tai o le tunu. Pero tasi nā mea tatanoa, ele leil whafonga anga ma maru le tunu. O le whinaula le Maota Samoa Viiga le Atua, e o leo manama pe isi awa tuai ai o na whailo mori anga laudi. Leo wai iai mori mau, le fwoi tato lor sunga ia Samuelu le tau maitua. Wa amai ne Samuelu le tua, e koe whawhau fo isi mea a tatanoa te sa. E koe whawhau fo isi mea. E le uma. Aisia, la langa le uma ni mata upu lea. O le kuai nga mōlia loa laudi. Yoe, wai mōlia loa laudi. Nga uma loa lea upu. Whakarikari loa le tātou wa o tere ropo lea menanga tuai whamsinonga. O le saunoanga le awhionga ia Ponifasio, po le tuala Ponifasio, na whai mai. O le atu umaisi mea, ave le wha mua a le mālo ni mata upu lea. O whea o iei nā saunoanga. Aisia, ina wa maua lo le faufaunga, le mawhai lo na whai saunoanga whapena. Aisia, langa lewa maua. Lewa maua. Langa le mea te tau ena tuai a lewa maua whai loa. Nā maua le whai ai. Langa lai te hele tangata o loa whia ai. O tangata e whina le mukua e ofo ai a Samoa. Ia, oi fwoi ngonga i roi kato oi. A oi fwoi nona ringa, la fwoi e a whia ai mai e ia fwoi koe kenso langa wha silsilang. Ia, ka ke musu na kaukara ka manga inu. Ok, masaro sa lo ai a whia ai mai ia. Wa wha pēa, wa whai whauwhaunga le asao. Ioi, ok, musu na kaukara tūlanga inu. Ok, whai keke ai kaukara mkapu le angol fia fesilia. Le Samuelu lea moni mau pepelo. O lea le mea wakuai longa whai mori anga ia la uri. Wa lewa wha maungia. E pepelo le moni mau a Samuelu. Lea le mea wa whinga le wa mori ai liu. Lea mea wa mori ai i fpole ai. A le tato wawai nei, na mafua o na o le mata upulea, o la uri e to tasi lea na ta ua le suafa fpole ai. Ka umar suafa o liu. Masē? Ia masē. Lea lea wa mala si au vaenga lea. Lea lea e le mafu whaunga lea. O lea le mea wa ngau ai Samuelu o sau itua. E ka kaunga mori a la uri, ai le sau kua Samuelu. Wa a sau kua Samuelu nga win o isi foi whauwhaunga ia la whai. O lea la tato whaatari, o ai le whiwhere tala le sunga la uri, nga ofa iai le tupe, ofa le ta vale, ofa male fale, pe a whai e umale keisi lea ai manuia. O lea me manuia, o ai e loka pe ai manuia. Lea la tato vai, e leai se afianga a lea la pule ni mata upulea. Mato leai se afianga a lea la pule ni mata upulea. Oma mai na whamaonia e leo le telo teimi, lei se mea. O hai la le paua le koso le mtaapu. O le mea moni a datanoa le tae au nei. O te tali tonu lava auia. O te le lopo o ai le mafua ai. Na mafua ai no ta tau lava o na mori. O ai le tuai e mtaapu lea. O lewa maua Samuelu. Sa tato su e Samuelu. Na maua mai Samuelu. I lunga le whaatatanuanga le na whai lunga. Na maua mai lalo le moni maua tau ofe le na whai. Le moni mauna le tau ofele na fai, tau ofele le suia le finale le na sau nunga tatu po kalame. Le na wa maua Samuelu. O la na mena wa tupu ya Samuelu temi nei. La fai wa maua o faufaunga. Ne wa watu tono lesi morianga. E o lo ia le Samuelu. Le fai wa anga iai. O le fesili la ia e tatou finale. Ko e fien kanga kai mori, e fta mori e leo sunga e lauri. A o ia le na matara mta upu. Le fai o toi sau toi fai mai foi sim ta pu le fai mai ofa ia le tupe, ofa ia le a. O le aso nga fai e fea ia Samuelu.
o Samuelu na o maua whamaunia no ngā pepero. E lea ia se tangata whai mawhawhaunga i reido ai, e pepelo ni mon mau Samuelu. Fe sasi ia i solo na mawhawhaunga. O matau lea, koe whinei o i whanga, e se koe ngā whanga ka o me Samuelu, e se whanga ia. O le mele tau me ye Samoa, se ewa ki ngā na wale tunu ni ne mataupu, o no le tuwai. O le fesili la, lea na whamei nei leo e so e Samuelu. A maua mano Samuelu, ngā luro lea, ala na maua tuwai ai. La mena toye ale foi edem fayanga maroro o fia mai ko Samuel le o tato vai o le ngilo ia fe kumo Samuel o kasi nga ma la mole mai lo ia fasa e fa maungi ia sa Samuel ele ia se lo ia sa o le mena na e ta tau ana mole lo la uli nei Maota ao po la la pasiteni ata ta norte sa wa lava ia mori mau e fa maungi ai ele ia Samuel le pepelo ile temi na mali wai tu au e le iai a faila le iai mo lia lo la uri o te le lo na po atu la fono ia ma fo fa wai tangata o tangata ma fo fa e le lo na ma fo fa e tasira ma fo fa e lo ale a wai la Samuelu le la so na mali wai lo ngo winga fo fa nga mo lia lo la uri e ese mai male hit and run ite sila fia la o fionga tapa fa sina fa pe fo ia ata no te sa o la sa ala langa vaenga lea lokale ala lokale e o ai ala ulinga alanga e lokale ala a alfa la velave ele ai ni mau e lokai le ala le ala wa tato ala langa foi ka ko le ala me ko yenga lokala udi le ala me wa to ina lokala udi a o le wa uma ona avatu fa maunga o mau tu ba moni mau tu o le mea nga fau e la udi ia o kala nga alf sidinga mo Samoa o le si mea whina lea a te tanoa. Le se te whamamnama tu sana ngai nu. Lea na whinau mai e loka le ala. Loka le tato hero. Loka i rare pule. O le tari ral pesiri. E le iei se mea. Lea na mai manino leo leo. E le ai sesi na ratu. E le ai sesi na ratu te tonu. Wha apea atu o le ala. E le ai ma sesi. Ara e o langi wakakau. E le se mea au tātou la. O le langi e tātou wa kakaunga loka pe wa kakaunga mo lia laudi. Ana wa iei Samuel. Le yen mafuanga tātou whina wa kakau. A kūrai mei e lua pensau noa e nu. E le se mea o ngā loka e le ala langa. E le se si o laku kokong. E o marikemi ngai. E o se tangi mo whaulua. Le se si o la wali i o mai e kalpe pelo. So lom whase sere tunu. E le ai ma se si a whapela o ele ke whanononga mai. A whapela le nei lo mafo whau o lamo kwa inga loka le ala. E le se si o tau anu whanleo leo. E leisi, e o martemi nei. A mātou, aloa i e Samuelu lea. Le na su e lo mo Samuelu lea. Le moni mauna le Samuelu fai, e pepelo. I pepa ma wha maunga, i le teimi na whai ele keis lea le matanga. E le i mai a se suafa o Samuelu. Fukua a mai a suafa Samuelu, kausanga le fukua ke aku ia iuni. Tulau, i a se tema lenga wha le dunga pokalame le tauto iai. Le la fitua sau ne Samuelu le anga ngafi. Le la fitua bato le maun mot Samoa, wata taulo na mo lia la uli. Aisea, ale wa iai ia whina le ia mau wa batu te tonu. Wa iai foi tangata wa batu te tonu. O le fesiri la, o ai le tuai, o leo, o le komisina o leo, o le whamasnonga, o le loia siri, o ai. E le lola e to le fua po feo ta oto ai le paua le na. A le tali a to le fua ia, ma le maoto Samoa te tanoa, waka kauang mo lia la uli, a maka kunge. Ata noa, anga ngi mea ye kupun malonge o skadia ua leva nga lima itua ia lauti. Ke le lopo le almea le nga whata ata au min nem ta au. Mo i le saunoanga le na. Mo i le saunoanga na ua ngā konga le whare ton mo i le te leo o le mata upune. Ia o le lo whaponga le fionga le komisina o lo whaponga koi. Le au mau tofi o le tātou o tunu o lo i tua o le mene nei. Ke le whare ko male le whamaoni. E le o savali tangata e mea o tauto ai. Le o savali tangata e le mea o lo tauto ai. Ia o le longo winga. Pawala le mea o le tātou. O le tanga i fo i le whamaoni o le atua. Ai le fai mo fio fo fa ma oni ole tu kilo aku le meni awa le wa koso ai kua
ia le maka upu sen ia le wa lo e ko pe sa no e to le po o ia pedila o ia pe buani ai le lope e a po le tulanga ia o le tulanga po le o fia tal no ai ta o le nei ai no uma to le o le mo ke foi le pa ai le tulanga le po o ese foi tulanga le o ia o le o fautua ho ia se vai no komiti ho le fainga malo ale fast e ho e fili ia le sui o le parlemene le o le faipule le sui faipule ho le sui faipule le sa ia o le fast le e ho le o tu e tu la malanga vai aso le nei ona ole e malanga nga inu sila ia fe pule e malanga fe pule ai ia fe pule ai le o tu e malanga ia le fai pule na nga inu sila ona o se fontanga ho le sui fai pule o lo fai ai ia le la wal mo ko marka ko kamala le o fe pule ai nothing against fe pule ai but o ko fe sini ile ma fa te mile nei ano e fa fe fea ona fili mai se tangata fai pule o lai lalo le tula fono ma le pa ainga le tula fono i te mile nei ona e iai ia mea le o lo tua iai a le wa tatala ho ile e malanga na i New Zealand le malanga la le fa palmeni ole makua ile fe tau i le natulang le fe tau i le natulang ile tatala o le sui fai pule kaunga ai le kaunga e ka kaunga ngofo pese i kaunga fai kuli langa maka upule ia pai se ilo i longa le ma fai le fai unga fo ile ale fa msingonga wa le la tura i lunga le fa msingonga ale there is a risk or the flight risk ile fionga fo ile fai pule ale la o la si lo fi le ile fionga fo ile fonga fetalai o le e ka pena mai kan ngai o ile fa msingonga o ngai ia la ko solikula fongo o manga o mia ale wa ku sa kan no po ile ka kala e o ai malanga fa malo but she was set o le uma na fa te mai ele fionga le palemia mai to ton o le palemeni mai ko le palemeni ale wa ave il fatanga nga e to ya duai e ko ya duai la ile a fo ile fontanga la le sui fai pule o le palemeni so ona o ai tu nga tu la o le o lo ye ta to tunu wa o se tangata fo ile lo fa longo i va pe i o kai ang ke inga ai ana watu nei o se si tangata fo ile kai kuea ile kai kuea le a o ilo le ia le fionga ile a fo ile fionga fongo petalai le wa ilalo so nga tu la fono e wa ilalo le so nga tu la fono mo ile fa maun ye ya le mo dia le o mo dia le o fa ile fa una ho ile le tu la ilu mal fa msinong wala sai ka ilua vai ka ilua so le vai io o ila fa ile sai wa man ko fo sai me va penga pe que alu de ile so mo dia nga va pe te o menga makua i le tala fea ngai a oro mai o mako fa pe sei mo natu ane fo ia le afionga le tamate palmi ma dia la fo natu ane tamate palmi le la tu la pono o le e lalo le tu la pono yesui minsta ale o tu leva no elwa tu leva no elwa ele kakau o kusava ngoe everyone and the area lo tula fono e tawa na muli la lo tula fono lewa masasa o lo ye lim fin ko every se me se fai pule o fa sala le ma fai
ia tu langal na le wo ye tilo ye tilo ye le ai mu matole foi I ko inga maka upu ye Malo sa no I lo fionga le ata no te sama na ia telefo I lo fina ngalo fa adia nei tai au wa fo il fa fonga anga le mamadu so tata watunu ia ole o to sila I Samoa ile fainga malo le va ai nei le ta ita ia nei le tata malo Samoa e pule lava le fainga malo ia la to ia a la to fa I unga pe soli tu la fono pe le soli tu la fono e pule lava la to fa I unga ia ole mea le Samoa o lau palota e le to fa tanga inai le ai tu ai nga fainga malo le anga fa penei o ai tanga ta o fi o la to tu si fo la wele o a o ai tanga ta o fi ai o a tu ia le ava no ai malangai ia o e lava la ia le tali la e kisi a fai lava e te fia I tu ai nga fainga malo pi o fa penge ia alu pe o e palo ka il malo pi a fai te mana o il malo manuia palo ka mo le heita app paloka mo le ita apipi waile aingi me fa pe fa tanga ina tula e pa me fa pene e ha wa umai ia fai pule ole lai tu e sa use si fai pule anu e sui e ala fo ilana fa pe ata no te sa le anga na o fa longo na sa waile le sua fo fe pule ai ile lisi ole au malanga le mai New Zealand ele ilo lai New Zealand ole wa pango ka ia fe pule ai anga fa apela e ono ke lo le mele mo fa kanga ye alu awa nge ilo e ngusila e pango ka ia kanga ka ia fa ye malo o Samoa ata no kole fo ngalo ia e mane fo ia fina ngalo fa dia te lo foi le fa fonga le tunu lo fina ngalo ata no ia se vai na foi ai no le fonga tu foi de ia se vai ngala to le foi tu nga fa pene tato wo pe lunga ngoka tato wo pe lunga le fina le mtaupu o le tūranga lewa tupu mai le atatano te sa o lewa mai dalo whipule ai sa swimming star le alawa le to e swimming star o to e pa o mai e lalo le neia e sui e ta o sui fai pule o le tūranga la lewa nei le sunga ia whipule ai o te mana tua lava le mea le na tau a mai lava le amtanga fai mai e ese lava le pale mene ese le whamsinonga ese le kapeneta por fatonu o le paua la ia e tolu, le ana malama le leia le whamamanga o paua ia e tolu. E finale tuna e ngai e lesi tu, e ngai le whamsinonga ia le palemene, e ngai le palemene ia finale le kapeneta. E whapena lava na ngai lesi tu, ai tofu ala toma le paua po le pule lea. O le na tato whalongo o le teimi le na tau a mai e fone mta pulea i le fonga whetalai. Le na whaapea ai e pulea le fonga whetalai i le palemene. Le whaapea e le ai se pule mai a whina lea a sesi awa ainga po le whaatonu po i le palemia malana kapeneta. Whaapea na fone whamsinonga whaapea pule lava. Lara me lawa tupu mai le teimi nei. E mo i lava e pule lava i le palemene. Pule foi whamsinonga i whamsinonga, pule foi ale i a whina le palemia manan kapeneta mwhaununga o whina le. Tofu a la tau ma le pule, i longa winga ia la tau e tūtō tasi uma la tau i e tō tolu. Ai a ngai e lesi, whaatau a ngai e lesi, pa le upuna nā lena a mai le whiunga le taitesili a Dr. Tule Epa. O lea la e whapenare aro le tātou watunu temi nei. Peta iane la ta lo te minen ta wa mai le vanga le pili fa pea e pule lava e malosi le pule o le finale o le palemene le il fongo feta lai mana tua foi le na fa manga le ferma le taite sidi ai me se foi professor Dr. Falo e a fa ina loa le fa vai a fia lo mal fam snonga a fa ina lo fa vai a fia lo fam snonga lo winga o le to tolu mai o le whamsinonga, o le whamsinusili, ia ma le whongwhitalai, ma le palemene, ia ma le palemia, ma le kapeneta. E whale tonu lo sesi o le tōtoru lea, e koe ua, koe lava tu la whonu longa winga, whale tonu lo le tātou palemene, le teimina o le whamsinonga.
Fale tonu loa le tātou a pina le pale miama, te mina le whamsinonga. Le yangi power ke me sori le whaavai. Aro te mi fo e fale tonu le whamsinonga, e mo lia fo, aisea, langa le whaavai, o le tulafono maua lunga lea, e muli uma iata ngata. Yoe, rule of law le pese so le vaanga lea. E ola lalo le tulafono, o ai e ola lalo le tulafono, o le whamasnonga e ola lalo le tulafono, tu sape o lato e whaali ua le tulafono, ma whaawinga inga le tulafono, e sava vali foi lato lalo le whaavai. E whapena foi le tato kabineta, e whapena foi le tato palemeni. O le ala walo paua e whea tanoa, e te savali ai lalo i le tulafono, ia po le tulafono mawalunga lea le tato atunu, o le whaavai e sava vali mai. O le mea le wa tupu nei afpolea i mo le whawhaingo fia na malama. E ira le pao alawa ia i. E ira le pao alawa a fia i. Ma taulia la, a whapea o le afina le whongwheta lai, ia ma le kāpene, o ma le pare mene, le ia le pao alawa mafuai na malanga afpolea i, fore whateita inga. Wa te taua na mo lia le tātou whongwheta lai. Yoe, aisia, o a soli le whawai, la whawai i runga. O leo wa omanta oto au lape ma whainga whawai sa wawali e tātou tūra whono a tatanoa te sa. E le ai a masesi e lunga atu le tūra whono. Ioe, po le aro poko e whea maro tapai maro lo ia e whea e te le sili atu lunga tūra whono e lunga lava tūra whono. O le whesili la o ai e onga le paua lea ua malanga i whepole ai. O nā tonu lava le tā tia e le whesiri le. Ala whare nā o lo whesiri mua nai fia ave le whionga le te siri. Pe a mua le wanoa e whatata noa ai po kalame ta maamiti nā ila nā whionga. O le whesiri mua o ai e onga le oi le sau le malu si anga lea. E sau ma le kapeneta, pe sau mai le palemene, pe sau ma le whamsinonga. Ioe, pe ana ta whai atu. E leia ma sesi o tō toru lea, e sili atu lungu al tu la whono. Ai tofu wala vaenga lea, malato ngarwenga whai, o le whaamisnonga, o le whaalili winga, o le whaamisnonga, ma le whaabinga inga. O le pare mene, o le whongwhita lai, o lo teita ia le whono le atunu. A le kato kapeneta, o te maitai pare mia, ma la tau, ma mata ngarwenga, o ma la wan maro. Longa winga la, po le ale maro losi to toru lea, e maua lunga i arwha avai. O le whesiri tele la le sau nei, o ai la waso lia tu la whono. Yoe, wai le whapea, e le whapea a whai atu ai whepulea i tu lau whepulea, le whapea a whai atu le whionga whepulea i, o au te whianu ni sila, ia ngā alua leo ngai, le ai, e ei le paua. E ei le paua e mwhai e ngā alu whepulea. Le paua lana, se vai atu po wasoli e le whaavai. Po wasoli e whainga whaavai, po wasoli e au lape, yoe. Ia le nang sa alal whesilia ai nu, o ai la e alu, o ai le alu, o ai la e ia. Pifina e sau noa ata noa to mua mai lau sau noanga. O ai lai alu, o ai e tā awhina na passport o ai. A whai o tā awhia leo langa passport, ma tā awhia le mwhaina alu. Ia, e nei a masesi, pe te minska, pe te pale mia, pe te whongwhita lai, pe te whamsino sili, lea lawartoi ngā tangata e te iai, e le mawhai. E le mawhai a tatanoa te sa, i lalo tu la whono. Longa winga la, wa lea o ngā ako ngai leo. A whai le ka awhi leo passport le sunga e pole ai. Wa lea o ngā ako. E ko sa pe fa pe me o le pale mia po ai o tu la fono tatano e le fe tu la fono fa pe e sa wa isi e poloka isi le ai tu la fono te tala mo tangata uma o tu la fono foi loka mo tangata uma o le fa ma manga mta puna e fa ya singa onga a fa ya fonga fitalai e onga malusi anga longa inga wa soli tu la fono winga la e te tau lava le fiona te sidi ma le mamalo le chapipi ona fi ngau le tu la fono wa soli tu la fono a fa pe fa msnonga mai ai fi nau fa msnonga wa soli tu la fono mana tu fa tala le al fa msino na fa ia le case le a palangi den fa le pili le fina le atina le se fulu pasena tina na manino mai lava ina le tala le fa msino le code of appeal na fa na manino me fa upunga nei o le fa msino na ora tilo ale tuanga vale ne tamatau, tilo le tuanga vale, tilo le whaavai, whai no mara whai unga. I le eini siu, le eini me whaapopo, i le whaapopo ini o mawhauwhaunga, i le whaapopo e so tamai, i le whaapopo e fwso fia poto. Ei ma se mea. Nā lo tilo la vai le tu la fono le tuanga vale, tilo le si tu le un sao whai mai,
tilo lo fa vai a Samoa fai no mar fai unga o la me le tatia mai fa vai Samoa a fai la wa alu po le ai al mena sa wifi nga fa vai e le ma fai pe ata filo passport e tu sapo o el palmia tu sapo el mista a fa per tu la fono na la me fai ata no ka wang moria e ka wang moria a fa pe mori o fo fkala e o ngal pa alia se ka ho fo se fa mo rungo ni tanga Alo. Ya, yo le fa so atu na wa fo mal mama ya le malu fo yo tamam ti na tatu pokalan. Ya, malu lo ya lo fiona o le o te ti do tu poi le ka ku pemi o fiona to le fo mala sunga. Ya, atano le yo au lo ke malo lo ne. Oi. Wa lo fo compagnia au fa mai malo lo oi mo ge ya le. Te pole le la ku ti kia mo tatum ta po si som ta pu. Malo ka upu le. Le tamai tai fo le sa pinga luenga pule fo le I le paltupeo o le paltupe fo le I Samoa le Bank of Western Samoa. Le sa o le sona na fi. Le na fa sala ina le fionga ya vui. Clarence Nelson le tamai tai le na nga oia le tupe ale Bank of Western Samoa ma o le la ufa mawina ko ile le te milene e pito I te le lava tasi te simale tolu tasi te simale lua miliona ka la ia nga oia ele tamai pule le I le aso anan le ufa mawni ala na fi ma le aso ko ia na fi le ana pai lo le fasalanga e ono male afa tausanga e fale pui ai I tan malala o le tulanga la le we ho le o le tulanga le na e a ho e ono male afa tausanga pa pui ai mai o le o lo fa mawina la ila lo foilea o se nga winga pito I sili le ona tele atu istangata fainga duenga mai to tonu le fale tupe so se fale tupe la vai Samoa nei tasi tesima le tolu tasi tesima le lua tolu miliona ta la wa faonga ina po ile fa solitula fono ia ele tama tai finga luenga le o tama tai finga luenga le ana na pu e mai ele ta ofi mai ele fale tupe ile tausangan se mo vai tu nei mai o yun o november tausanga len se mo vai tu nei ia lea sa alua ia lea mafa'asolo ia fa'amasinoga se'i o mai lava ia I le asoana nafi mafai ai loa lea o le fa'ai'uga ea fo'i fa'asala I le ono ma le afa tausaga ia iai tagata fo'i le manatu fa'apea ua kele laga fa'asalaga ia la ho'i ai le manatu fo'i o le fa'amasino ia manisi fo'i o le o I latou fo'i le o fa'amasinonga ia ea fo'i e le ai o le manatu fo'i le ua fai asinga onga tele mal mamafa o le fa'amasinonga ai manatu isi ia o tala feaunga lava ia lea fo'i ia le fa'asalaga o le fa'asalaga na amata mai I le iwa tausaga na amata mai ai ia wa lu lava I le fa'amasinoga ia le wei waina o mai lalo I le ono ma le afa tausaga ia o le I think o le sona te lea le te tau ona o wina ai ele au faina luenga e o le sona te le lava lea ia o ai foi o tupe nei o tupe foi lea a tangata foi lea o lo te wala tau tupe tonu o ai foi fale tupe nei ia le te tau ana whaonga ina pe kuleisis Malo pa tai la fionga le ata no te sai tu sai foi martato telefone ile nei tai au ya mana ya foi ia lo finangalo le na wa au mai tu sai foi mal na foi tamai tai ya sa o fai tau ai foi le observer ya tasi te simale lua miliona wa tango lima ia ia tinale ya ata no
Ia o le ale mea o le atua ia i pe a whai na le paulava lea o le wha moe moe ngā o le a inga o le tina lea mo mea umai whai. Mea le kalesia, mea le nuu, ia me se fo il fatu a inga la tau. Ia o le mea sili ma le tāua, ia na wa te le fo isina mea wa tango lima iai. A tonu ua uma o na whaalele ia umai ni mea sa fina ngalo e whai ai le maua stupe whai ai. Ia lea la wa mai lo fo i malona wai langa soli tū la fono lama. E ta tau o na iai so na whaasalanga. Ia nā la wa mai lo na whaasalanga. Ia fia lo ma oli oli e alu i taunga malalai. E totongi ia lea tupe te le. E laki ata noa te sa. A wā ana o inei. E tele mea e whare pui pui. Ai tō totongi lava le tupe. O le tele na whaasalanga ia o te iloa inei. Ia tātou, ia ai longa to e se me whapena wana e lo sa hoi se i unga whapena e whalpui pui ai to tongi tupe, tongi fo ile ia ai ia o le ale mea o le awhai ia o le mea sili a malita ua o le salamo whai wa tango wa mana o tele ia o le mea le angala nal mana o tele ai a whai o la sa mana o mia o na o le maua sipsosoan ia tala fia ngai lava le anga i lo le falpui pui e fa mali e fo ile tu la fono ua ia solina ata no al te sa o te non me langa aka fingana le ata no te sa pe ia ke la ke me moi o vai le bank pe ia le tu pa ti nare pe ia le tu pa ti nare sa wa ia le wa le mea o ti na o inga e ka mai e mo ka poko ko ti na ia tama ka tu le mea o ti na o le me fe ina fa matalanga ia o te le o ta wa mari swa fa le o le ti na le swa fa mo ia ngal swa fa mo te mana o ia fa mo o swa fa mo o le tamaita i lea e tau mai oi o le na le swafa mua te fia mana wai ata tanoa o le swafa mua ia o le lo wa ku mai me ia le sime ya a wala ta wa mai tinala le mo o ile ia te fa manuia tu ia te ia lo famia le tua ia talia le unga famstonga ia lu ia fina le fa manuia tu ia te oi o pauna tu na le wadia di morta tu tu o le vai o tangata e fai men o le ngofo ka malala ia war por tanga tar so fuanga ma tu langa le ia tata no le nga fatia pe tu langa nei ia tina ia nga foi fa salanga o vatu le famstonga ia fa pena no fa tonto no e mato ia le to tele o tangata wala na fa o kala avanga ele sineti na ma de ke le o kuper ka ko kule ka ko ke kala mo ai fe alu fe de mea fiu e su e kupe ia avenga de kongo i kumalo ia fa dei ava ku kuper si kumalo la ve finga ala la kudi la wo ia mana ia la wa mo siatina ia ko ke le lo boli ia do ke ngau ia maua mela le ia o sa o le tulanga lava na iai ia papena lava ia nga foi me te tupu ia o ina tato awani tato fai tulanga le o tulai mai i siatina pa foi wasasi tina ia na pensa no inu ia ona le tele lava tangata le soifanga ai le se tulanga leile mo tato sa vali pe dalo tulafono atatanoa ia pe o le talaria tuna ni nam ta po si siam ta Malo fa sai se ko ka sala mo ka pu le fa mo le la na singa to ta ua po ile le sunga ya le fio mo po ile to pa ya mase po ile mo honri swoga le wata wato fia po ile ave ni ma pa ya ongo de tatu au to sunga de lima no tu ile sa tau ave mai se sunga ya se la ma posua ia le ua relief ko ele uni la kapi ia le sunga ya se la ma posua ia le tu lai mai ia le to fa ya mase ma honu swaga ia ave ma pa ya ongo de tatu manu Samoa
tulanga le ua iai o le lua pesfutasi ia le save ai ia le sunga ia mahonu i hoi lea ma le peia ongo le tātou mansa mo ia tātou o le tataru hoi lea le tātou yuni na kapi le teimi le nei ia ma peia onga ma tangata umalawa se so ta ia tu i le tātou yuni na kapia sa mo ia tātou tāro sia ia le whamoe moe o le sunga ia mase mahonu i swoga ia ua po ia le tau e ina po i o le au le tātou o tunu le manu sa moa ia i le ipo le larolangi ia pe a o le teimi o iai le na wha moe e tātou te tāro kātasi ia soani hoi ia i le au le tātou o tunu ia tūlai mai ia o se au po i le e fia ma tapo ia le tātou o tunu ma le whamoe pe o na iai lau whiunga tole forma anu. Malo, ia, o le whai mani matawasenga ia le sunga ia povi mua mai o le swafa o se ila. Ia, whai mai ia Johnson kuka baina lepa mai o seira. Ia, le o te whiawhisi leo tu ia povi mua. Povi ia sua o povi. Ia, e le leo awai mai na o povi mua le awai mai. Whaftai lava povi mua, leo mau atu le swafa, whaftai tere lava sosuan mai. Ia malimatu wasenga lea, nau lava la tau o tauna si i e tutongi, pe yon whai me whui auto yes. Auto langa lewa o ilo whaasoa i le sunga ia mase, swoka. O lea e whai ia whai tionga ia mai lunga o whina leo tamata alo ata tanote lopo tau whi ai. Ia e pia ngai la i le tofinga la lea ma le sunga ia se lala. Ia pe wa ngai whina le pe o le. Ia lea sa whanongongo wheo tato tatanoa i ma le whionga le tete siri. E se fo le vision le tilo i la tau o le mea whina le lau tau loa atu le mata upu lea. O le awa noa lea e tala noa mai ai. O na le tele o temi whina le o wawa ai pele le yungi na tapi e tātou i Samoa. Tu lau la vale whawhonga le tunu. Pero wawa ai o la tau whina le. Pe o le ta alo fui tama le meta masani mai lamtanga. Pe o ta alo whina le pui la vea langa le ta alo i mo meo konkalake. I tupe. O le ala sa ili e la tau sisi a wala. E mwhai ai o na maua e le au e te tau ai o na manu malo ai tātou le ipo laulangi. E leo se mea leanga. O se mea le leitele. Wafo i manatua fo ia te tano te sa. Wafa a kankalake ia taalonga nei. Ia alu fweti taalo. Insua lo tino atoa. O lesi o le vae, o lesi o le lima. A o lana la vea mai. E whaua pena mo. Ia tātou i e nofo i fafo. Na lai tutongi fo ia le kalapu pe ala vea me se taalonga me mwhapena. A le mea le nau ai si e tātou atunu. A me se fo il pulenga laka pia tātou. Ia tātou manu malo. Ia tātou manu malo. O le vision la tau le iei po se mea lo ta iei o la tau fo i tātonunga. Se au wala e manu malo e tātou au. Le ala fule na le whatu stusa me le whionga tete sili. I le tātou au liki le ala kapi liki. Le ame wa ese le laka pi liki, ma le laka pi yuni, tātou. A o tātou ma o halom whanau le tunu, tātou ma. Ai se ame wa ese le ta a alo ta meiti e ka alo le liki. Ese mai ma ta alo ta meiti e ka alo le yuni. Pela le valala na, le whai e nei se manatu fuina le, se a wala fuina le, e tātou te mauali man malo, le ala watu lai mai ai le sunga ia mase, ma le taltonunga le afina le tato yungi la tapi ia wa nga ba fo ia mase wa sa ia fo le talonga au tu lai mai fo o tasi fine au sa tau ta ua fo tato mo ia vale man malo asa motua le ia le tamfainga pa pena fo le sunga ia mapsua e tutusa lava la wori ia to lua ia te tutusa le ia po mapsua po mase tutusa le ale ai kia le ai au mai le tato yungi la pi wa ole no matata no le fionga le presidente le lakapi o le tau mo to le nganga na po le ase a wala ele ma fainta to wo fa pe ata tano te sa ele fainta to wo se manatu se tangata to tas ele fainta to wo se manatu se tamata alo i tato wo se manatu le tunu
lau fai tō whā ma tangata e ata mamai la ka pi e tilo la a wala nei o la la fe mele mau a Samoa o le e piki mai ka miki kai kofiku a tonu e a ko lengi fa pena fo tato sfulu lima tata noa tai pena le aua fiki aua fiki peila i le lu i tau mai tātou ma o fo te fi nau mo anu mo fa nau lo i fafu e ra te fi nau tu fo ia ia i le nganga lava le pena mai e fo i le complain le mai e tu tusa fo i male la ta ma fo ai a fa la i tele la o le ane mele nau le tatou yungi le tapi o tangata moni e faia o na vere fu o Samoa ia manu malo e le ipo laulangi le anto i titi a manu malo e la kapi liki nei au se talia le na fai atu le au liki le na mai tamiti le ala i le fesiri a fai e mawhai e tamiti la kapi liki o na whaatino tu langa lea e ta tau fai na mawhai na fai e tātou a fai na mawhai na fai e te tō fitu le tau tau ai tātou i tā longa e auto kai ko fiku fafo e mawhai fai na whaatino e tātou o le awala lana e mo mi ai le ngaru lue whaatasi ia tamawhai ia mawale awala e mawale man malo ia e le whapea o le ai lava oi e molo sisio manga ai te le ai i tu atu e le ngata whaamalia inga o le man malo le tatu atunu ia ai whaamalia inga e foi nai la foi uso ma anum whanau le atunu o loa fiuma papa au i Samoa lala e lau tilo iai o la lava e malo losi umatu langa nei pau lava le mea ia mawhai o na ngā rulue whaatasi ma mari lie whaatasi a whaila o man malo tato lakpi liki e te tau whaina man malo tato lakpi yungi a whai le lei tato taito fitu le Samoa e te tau whaina le lei tato sfurulimo alfe siri la e whaafeana na maua mena e tau wale saunoanga le whionga te siri yoe ia fitu tu nai e ne mwhain tato wo whaapea i mea tuwai ka ko wo se vision fau se whaaringa fau se awala fau mo mia tato ngā lue whaatasi ia e le eila sau whai tio tele ana o se lapta inga ngā lue whaatasi on sai tato whate ta ila walawa mai e finale la kapi Samoa tato wo lango tato a mal faro laf malo sau no le o que ma tole pa wa tu langa na wa ye tato ese senga leo lo ye tato kilo tato a ai pe ona sau no i tu langa to no na ko le lo na mia o lango pa si tato au ye bo ile e te tau na ave ye le apo ye le tato la o wa ile o po se lilo lo fiona to le ko o le na wa lo apo ile le to tele tamata foi a o ya wa ye mala kilo i tele apo tamata foi le o ro pa tu ese ta i tanga tele fia au tu lai mai le sunga ya se lala e vo tanga tele fia foi le tu ile to fia o le kalenga ya mase ile tato au le wo ye nei lo no ina ele ya se e ka ko ke le fia uma i nei tu ai pe mana ye la u sa no nga mar pa tu nga to le po pe nei nei ta ya ia o le tu langa ko ile le ka ko wo fa ka se la mo fa ka se po fa ka se ka ko au nga mo wa ile se o ile se ai o tato o tato te mu ile ta pa nga ta mo la ka pi o fio nga to le po e ta wan manatu le fa mai matu senga sunga ya RTS o ta ua le ya tia fa mai ya RTS e mo mia le tele o finale o ni ta longa winga a tonu e nga le fata sanga le e finale a le gaming e preparato au ia mo ka failka ko yuni pa fai yang competition finale pingi a finale se i maua le ia tangata finale fitauvi mo le mele tam fai la to longa winga ia e fafo ia kawa langa le meritato au finale dia finale Pacifica la va ai mai ele tu langa le foi le halo si au na longa winga e mo mia ia ni competition e fa ngai tato tabeti ia ona fili melia ona ese le loto momoia le ai nau tato au la kapi u fia mo tato jumi la kapi Samoa ia apitai e mo mia ele mo mia se finangalo se tangata totasi e mo mia fatino mia no fatino no vinga la fa pea o fa fonga mertanga te fita alo moni mo Samoa e na te loa ma faina tu atulo na tau au e maua e tatou le ipo la langi ta longa la kapi jungi e lo taimi nei
prove it yourself. E halu matua e kaua kui ai o oe a te mana o tūranga le, a whawlawena. Tō tele o tangata ri popoko i a tala noa. Ai a mailo e whaatino. E whaale o kei vinare le wawai le tino. Ma nei a le mukua i alu le a whaakingo ngai rorola i lea. Longo winga e whapeke fia ka alo le au le tino. La heke luan me kaunga whai. Ioi, e le e sisi sau e kuwha maunga le au le tino. Le au le tino le ai e le lei matangata. Pauan me lai se o le loto. Mena na le tam whailingi la kapi e lui mai tātou. E te tau ai a tātou ni tātou on sai. O awhini tala e whai mai. O le tangata ia o le toa e le opu lea luna loto. Mafo whau le lei. Pe o lau nā toi tali atu le tātou mta. Upu nā tatano te sa. Malo lava le sau noa, ata noa, ia. Tatunu foi ua lata foi si ui o le tātou pokalame. Ai pe e sisi me tā upu te whina ngalo iai. Lo whaatai ai nu whaatai wa mai atua umole le hoi tai au whaatai tele la wapoi o na o le pasoa mai ia o soutu whingalo ia wako i tātou pokalame le nei tai au whaatai. Ia se toi whai atu lal mta upu lea le fionga le tapau whaasina ia ma tātou tau mawai ai mo nei ato ata noa. Le mta upu leo te whietana noa ai ata tanoa. O le te whaalongo le sauni le malanga atu pe Amerika Samoa. E whiu atu e sei wawa ai me ia nena tala noa ai whaselau eka ma tūlanga ia. O lea whaila nau wa ai sa iai fui sui o le awhinale o le whono mawarunga la Amerika Samoa. Nonga winga, e le se mta upu whaingo fia le mta upu lea. E ao lava o na matua i a tonu e ao ngāre malanga lea Amerika Samoa. Si tau maua ai ni tali o te do me le tato te pisiringi ai tato tamaitai palemia. Ai mese foi le tatou na le me fina le fainga o fai ungoro i nei. O matua o lango ina ma fia ina ma vole vangoa ma le fianga le te sidi de po le sosa. A tatou ia le po le sto na i Amerika Samoa. O le mea na saula o mafofau whaftai le tua. A tonu wale maua ia tatou ni tani o me nei. Alo o maua mai Amerika Samoa ma lato fainga malo. Lau inga whape saulu malanga lea ai su e atu i o ai atu Amerika Samoa o le papovi lava lai ai o le palava a Samoa ia wa le fa meu fa kau ia waia ma mena o la mo ni tali o nei mea atu fo lai o le engi su o povi atu fo lai o le nga vaku kupe wa le fa mai le finga te sidi o tala le fa lo mai pe wa vaku kupe avatu umala mea atu malanga le a tonu wa vea le malanga le tau nei e atu i a Samoa e loa ai le mele tonu le tupu ma maua i lo se fai unga le tamaitai pandemia talo si a baven malanga le wa atu le malanga le ia tato te lo le tali maro tato a atu le malanga le ai maua mai e mea umana nonga wingala wa ta tau lona fai unga le tamaitai pandemia i le tsui pandemia ai mesele sunga ya lauri wa swafa ia lo pito i lunga le fata tanoanga le Maota maulunga i tu tuila te mi fata tanoa i sunga ya solia o le mela le tupo nei ata tanoa na le whaftai le tua a whai wale maua mai o poru i ata toi Samoa sifo se tari a wala mai tali mai Amerika Samoa o laula na mta apu ata tanoa te sa o te loa la tato whaatari ni mta apu le na tasi na mta apu tato te tatanoa masu e su e le leipo le ale tu langa o iai le si mta apu le ata te fia sau noa le mta apu le ata noa te sa ia le ai o le usa no le fio ma telefone pa wa le o le mea wa le hu pa ngo po ile valu se la ka la Amerika po si ka ko pa ia o le povi por sua povi le tano e tano ma te lio sua povi te fa no que a professor milionga ka o fer mele te ele a fortinga sua povi o la o povi por sua povi atano ole povi le ka fa no mo te fa foi esa o ia atano o la me fa esa o ia resitina mato nu ia waro ku ngai la e suere povi e fa me lo maku wi kai valia a fa ko le puru a fa me le povi ia fa o la sa no ata no kusa ida le okay ida le okay le ko inga la le fa mam la mai fa singa ka mai ko inga
a fai a ko ika ko vai oi ya no ai ni o povi ma ai mai ngo ko ngi sua povi o le ra ko ro ngi e fai fosinga ka o sua povi da ele finga ya sa no ata no de ba kuliska ko maka pu de mo mo sambo ole kaukala ngo fu na me o sua povi ole a ka ko ki ro uma ole povi a ko le me la kala ngo ai yo kala ngo fu de sua povi a ka mo fai ni fa se foi de le ai ole me ka ko kala ngo ai man ko foi na a nunca ko fa ko nga povi o i Australia e la quale fa ka nga povi e mai povi ola the live cattle ole suo ole a po ai de o mingi a po ni povi foi le fai mai suo povi o suo povi na la wa ki lo le il mo meo ole me ole ka fa ona se po ai le ole me ale kala mo ai i povi ola ma sanginga mai o kuila kena mai le so songi go i faingo o yo e fiana ka o povi dele ke de vai fa no wa va se lau de well the only thing we know or apa pe mai va se lau kala Australia ia va se lau kala Australia o kaungar po va se lau kala le kau Australia ia o sua povi la le wale ka koma na le ia fo ile le fa ngai ngore upu le sua povi wa fa ia mo o le sua povi ai le o pe ile me sama sanya nga sa wai o le povi ola o povi nga le ka ko ke ka kalango wa le va pe a kalango ngai le po le sua povi ia ele vai ka ko fa ele iska ko fu fa Samoa ave fa ia ko e ave fa ngai mo meu sua povi e kala mo ai va nga le fa meu sua po e wa le sua povi le ka ku ke fa winga nei ka ko fa no ia o le povi ele iola le nga kai le ave la fa ia mo meu o fa usua inga nga fa ngai ia fa usua ipo ia nga ka mo me nga mo sua povi hoi ai le ole poviola le kalmo e ole povinga le ma we lu balu se la ka la i po wa poviola nga sa ka wa Australia ile fa ka wa Australia ni povio ile ni sua po pe on fa fili ile o se nga telefoni ka alo le sau no le o fionga le ata norte sa ia o i la sa o ile misa ale sta ma ita i malon to lua ia ko lua la walu ngi Samoa ngai ile aku fo ifale ali o fai ngai fo ila langa papo ia o fia le kamano o le se ko fo me Australia o mo fo ai po ia a vidi mai ngai la ia kamano fa makara mai don ko lua ia de banga ia o po ikalo kwa sa ngai la le finge fa makala mai i para langi ia le la misa malongko alua fa mele fi ia o fa ia ku ai lo ia do you love your cow or you love me telefone lo mia o le la ka nga o mai America Samoa su e cow sí ya o ko sila ia Samoa to sila Samoa nei bia tautia o le afio tamai tai pale mia na tele lo se mea a o ia o le tai o le atunu e tatau ona ia sila fia uma o le atupu tautupu mai tono se tatu atunu ia o la lava e afio tamai tai pale mia ia alea e o ana minister fai solo mea yo na tua na tele sila fia ina ia a ole melia na ole va tama itai pale mia ia fa pe fo i male la fo ka ngolo i o America ya ta ko van sit na ole va tama itai pale mia fa pe fo i marko van sili la to te faia ia feutanga ina ia ni va ni malo se lua la wa fionga ata no
Nga wa misi ato al tama ita ipale mia a wa o hange kangaka o hai e nge kangaka oi e nge kangaka la ko ke fai ai fa penge ile malo sela ko malo nga la ko ya le ala o la fo ia tu ai fo le fa sela e ka ia le atu no Samoa ya America tele tu pela ila lo le baba inga America Samoa malo tele o America le mele Samoa la palota ese le ai tu ai nga fai nga malo mai ai tu nga tangata ile ta tau fo into yo mai nei tu ai nga tangata ile si paya inga ne watata wa ai fa sausili fa mawalulunga le alo lo fa fai ala to ua pei o la to we anal malo Samoa ala ya fiol ta mai tai pale mia e mai se tapo inga le mamalo Samoa o le tau povi ne ata tanoa a fika kula rai parselau ata la Amerika e lima selau povi a paselau fa selau afi le winga la fam talanga fina le povi rongo winga o ko se tau nge povi e ku pe Samoa yo e ta me di ya ai lima selau povi no winga la le me le te tam fai fina le fam tala o le ngano le malanga le a faira le tau povi le o ai la wa ye ku pe yo povi o le fa mai wo mona mai tu pe povi o ai na le ye tu pe yo povi le tu langa la le pe fa pe finale lima selau povi ai finale lima selau povi ai kai val selau tala Amerika ka la le povi kasi wa fa fonga la ata no le kele ngai mo kupe al fesili le sau pe po wale fa mai wa ulumanga mai kupe le ta ua na ia tau o le malanga mai o Amerika Samoa ma le komiti dea e wha mau tūle o ia mawale tali o te mai tai pale mia a wha pēna i le tūlanga lea e le o loa le te mai tai pale mia menei wa te le le mtapu lea wa whanea ngā upu whina lea a tatano e sola lea mio leanga e turi loa ina sola lea mio leanga e turi loa ina la la wha pēna vanga lea se na upu Lala wa sui. Wa so la arku di lo ai amio leanga. Kusa lava pula fa punga tanu a finale atano mai nu pe mua nunga ka va so fangua pe muli kuar ka va so fangua mua kuar le mua ka va so fangua muli le so fanua e le fa ina le ato le fo ia talo sia ia manuia fa nga malanga le komiti le atu i Amerika Samoa e fa mautun mele na power le mele ma fai te mai tai pale mia ona isi sila asanga o le fai le fai unga po le po fela ia kupe o povia a fea ia kupe ia fai pa povi ya ale fai me le finga ringa fuata tu tangata le pa povi ale fai me o le feo ai povi ne me tonu ana ta wa finga malanga le ya isi sim ka upu vai la ka se fulu ka fo nga fa uma tato maftanga nei tai au ya ile fise me ala ka kosanga eva umia dia ai nu ele eva o more va no fa matala i te no mata pu wat finga renga ya fa pela le tulanga na ya te lo fo ya ta tia iso mata pu mo ta ya au mata pu nei e mana o fanga o mana malo o no ta u o mele ya tato matala pe au wa ni tato fa vai ata no ya le sila mata pu le ai no li ro fina ngala si ta fa mata pu yo mo levan na wa ta pena ya o le tato va le na fa longo le ya ma fa ta tanga ma le fiona tete sidi le na manino mai ai e ai le uso Samoa le o Amerika Samoa e fai na valele sa lo pe lua na valele o le fesili tele la tato malo wale mo ta safa tato ile le ai se valele o le ame o ai o lo fa fofonga mai o lo mo mia se valele le va tato ma Amerika Samoa fa me talo le lua ya na tu lo le mo le to ya fingale awa ese fo le fainga longo vinga mo to ai to tonga se tu petele pe a o te minani o le manatu la ta tanoa e te tau la vata to malo o na fa tanga le va le ale alo le tunu e malanga to warfa mama venga mole le lei o le tunu a ta tanoa o meia ta o malo o le lei o le tunu longo vinga la a fa pe fa ngar va le tamari ile Samoa o Amerika Samoa o le tasina mea le lei mo le atunu o te mine le kaunga ka
le kaunga ka le vao tātou matutuila. Ia pia le tasina mtau putau ave mo le aso tai au. Kako kakarango ai. O mana mia le tunu se fiso soani. Wa kaunga ka kere malanga o tātou i Amerika Samoa. Ala iai mea alofa ala o i alo le tunu. E ila to valele. Pe le taulo le tātou maa lor tamai tai pane mia. Ma tātou lo whaia tātou le kabineta. A mai le valele le alo le tunu. Fa lele le vao o polu matutuila. Fa pa ua lalo pa sese ma mau ai fio ai pea. La me la ta ofi fa pea. Me la na ta ua tele me ta pule ta to fa so da so ta au. Fa ta ai no. Ile ni fo itai au lau fionga anu apena po no fa ta lo fa so do ile fionga ya to le fo. Ma lo le so ku ma le langi ma mai le ni fo itai au. Ia vi pele lo fo le tua. E le tātou tunu iso se tafo le nei la langi na i tātou ta mama tina mātutua ia e le ngata fo i lea o tupu mai o whaletua matausi ia e le ngata i le nā ia o le sao ia ma losi o le tātou tunu wa toa i le nei tai au ia ma lo le soifua ma le langi e mama mātou ke whātālofa atua i le nei fo i tai au ia e mesi foi paanga malapa o lo fatasi mai ia i lunga i penga tupai langi i porkalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua tātou via fatasi le lofa malanga le o le Atua le nei tae au ma lo le soifua ma le langi e mai lau fionga e nuu lau sunga lau fionga to le fo ia le ngata fo i lea o le sunga ia mai ia ma le lau tele o le tātou o tinu ia i le nei fo i tae au ma lo le soifua ma le langi e ma. Ia, tātou tau whai wha mālo i lea lofa ma le anga le leo le atua, la wafionga le ata noa te sā, leo wa tātou au lia mai ma le fia e wilama na le vātu i o fōlinga, a wa lava lo si ufonga i lo ai, o lo o māualunga le anga le leo le atua i la wafionga le ainga, ia, le whalitua e mai se fo i le ainga li i vi ia le atua, ia tātou fo ia o nai whenga luenga to le afua nei ata noa, ia tauturi ai tātou taimi na ia umamai o Isus, ia wafo i tātou talatala noanga le nei tae au, ale a pe o le au a matamea atu pe a samsau finangalo ata noa, tātou te whaasoa ai fo i le, ia sa ova ai lunga le upenga ta whailangi ata noa wha pia fo i to le fua ma le whaafunga anga le mamalua le atunu, ia o lo tusi mai ai ia le saunoanga le afionga i le minista o whatoanga whapea o le e maua pea ia le tupea sasina, tupea le siona i tu malo sasina, mai i le latau lisi fo i le lisi anga i saina. Ia, ai sa ova aina i le lunga fo i upenga ta whailangi e tali mai fo i ia lesi fo i a tamali i o le atunu umatete e mai i le pepelo o le afa amatalanga na faa ea e le minista po le faipule lea o le itu malo sasina. Fa bea mai ia le si fo i tamali i o le nuu. E makua pepelo lava. O la tau le to mana o ai. E le lei lava na to e au mai le asi. Na te va ai le lei le tu malo sasina. Ata noa matole. Ia lono wing. Wa fa mai fo i mai famtalanga le tamali i lea. E na o halo lava o la uli le wa milione ai i fanua tau sasina. Ata noa? Wamkwa anu uhole se wamkwa ova male ofo me e koe kaua ngaia o mala le ia lo me ia foi i tuainga tamaline ave ele fa tuanga a matai o le nu malia la ave fa tuanga la le wa mo ai me foi le wa peala ko ia o la ko uma me ele te tau na ia se me fa pe como Samoa ele te tau na ia se me fa pe to Samoa lo o fionga to le forma anu nei tai ia ele ve te semana tu adatano ia o le fai mai a RTS matosenga to le fua ko e paua le o le mea le misi o le leanga o le leo o le kako o fai pesi
O le loko le anga RJS le usunga ngononga. Le mai ari ko mingan matong tega. O ngala. Le loko bedo RJS le usunga longa soifua. Paul mera ele famani number RJS. Wai dua fai pese le io le machenga ainu mensenga tato. Malo lava tapua RJS. Le tulanga le usau no le mta pule usau no le tamai tayan mota. Ya te aula vaia. Ele asme ma faina tato ma faia langa le ma faina sau no le tamai tai parebia. E tu sai mata u fa pe nei. O te tali tonu fo ia o mea uman nei e whaatino ma sau no aile le fionga le riminsta. I lunga olo na popole ata tanua te sa. Wai tato te lole lei a tupu ni mea whape nei. E te le nofo le lei. E te le nofo le lei. E te alu e whaatupu le mea. O loo e ola lunga se o langa popole. Se o langa whina le fefe. Ona lea. Ona e ai lava le teimi o mai ai. Ia te whaasolonga ia te oi. Ia po au foi. Ia po tato umalava ta tanoa. Mana ia le whina ngaloa ainu u. Ia o ngā mea nei e tātou te lapa ta ia, ma tātou tatanua i pēr. Ia wā a whapea nei la, whapea mai ia whina le ia mafo whaunga po tūranga o lo whapea nana, whaasoa mai lungo pe whailangi, a e tupu se me whapea lu, ngā lai mawale se tupe whapea i te tono lea whioanga lea. Nongo winga o lo whaawau pēr ia pisinisi ia. O lo whaawau pēr tūranga ia na saunoa, te mai tai pāre mia o le atatia. Awa kenso uman mea nei, wan mea nana whaamoe tātou. Ai tati atu tono le launga fono le pale mene. E se temi tala noina. Le lau te mai tawina o malisi fono, o le alvai whaatari le atunu. O mea lea, o lo su ina i lava i le tūlanga lea, o lo fite nai e pea, whainga, whaavai, manino, whaanga solo i tatu atunu. Le lau tatu wawa ai whainga nei. E se le whai mai o te mai tai pale mia. Tu atu na se i finale se ese temi a o a fea la. O le masanga lea se ese temi ma tolo mea. Ma whatatia. Ma whatatia. O le matua e... O le masanga toru la le la ya. O le masanga toru la le la whatatia ma le temi nea. Pa i ese temi. O le whatanu wina lea o le whamoe moe lea. Lea la o te tupu mai mea ne. O lunga o le anga sala, i lunga o lesi anga sala, whalo lai atu maisi anga sala. Lea lau tatu wamai ne ata tanua, pia whapea i tūlanga nei, ia le lewe mai a li poti whapea, o lai te e mai fosistasi o matai o lea whioanga. Ma le manatu fo i e, tatu lo fo i a lea whioanga lea, tate le fia tala noa ono o lea whioanga i leo, o i se pao o sisi o tatu tala noa. A o mea ia, e au peona la patai tatu, wa vera whioanga lea whai ma whaateita inga. Whai ma whaateita inga lea tatu te whaasoa. A whai lai e moni le saunoanga lea le, a se tasi o ta mama lea whioanga lea. Ui ngā whaapopo ina pere pe pelo lauti. Ai a whaapela e le moni le saunoanga le ta mama lea alo o mauar tupina. Winga lo whaawau pere pe pelo lauti. Pore tau fia, pore lea se tupe, pore lea se tupe. E matoanga sala lava mea umai e lu. A whauau le pisinisi lea longa winga, e toi tilo le wasaunoanga le ta maitai pale mia. A whaapea e le o whauau le pisinisi lea, a lo whapea lai mua mai tupe na ngawinga mo tātou whauau pe pero laudi lo whai pea le maru le tunu. O le tūlanga lai te tau ene mea nei, o le ave maa losi la vai tātou i le whionga le te siri ma le hero. I ma whaina wha leo tonu o le pale mene. Ia maua mai wha maunga. Wa mea nei wa levan taun wha maa lolo fwila au li tonu o le whai o wha matalanga ia. Le avu tātou i loa nei le tele mau wha matalanga o whai le sunga ia laudi. O tau pēr le sunga laudi wai le whaine ata whea tuni o le mistau ai, o le mea tasi. Po ai lava ta welo o mai le tunu. Al fesili pe fa fenta fia. Al fesili fo yo le fo no tia la udi i le tele o meia le yo otorita total nanga e winga tu langa le ya Samuelu ma tu langa le ave fam snonga. O le fesili tele ale tunu songa fa ye fia. Wa fia e mani nem tau. Wa fia e mani nem tau pu kau braku i la fa fam snonga e ko sau le mea. Peila tūlanga nā ia lau tali atu nā inu i le whaasoa mai whina le tūlanga o lo whapena mo le mawina lunga. O la ia te awa ia le vai fofo o mene ima o le tato ono sai, ma tato mata i tū.
e le whapea un sain wha moe la ia lea, tātou mātai tū, e oso mai whai tai au, toi abatu whai tātou i lunga, ia mana malama pe tātou whawhita ali o tupu, pe ila tōru se la, pe a fia tu pe a nyo whamole, pe tōru se lau, a wheta la le lisi le alo mau mai, po le ala wale te leo le tupe, a whai o lo whapenana maua pe le se leni lea, longo winga, o lo whaawau pe mea ia le ngā aru ianga losa i oi. Sain. E sain, pe a whaapea. Ai a whaapea e leise mea, o whaawau pe le pepelo laudi, ma le melo na tolu, o lo whaatari le atunu, po lea teimi e tango fia le palimene. O lea le teimi e tango fia le palimene. Mo longo winga e whaatari se umar whainga pālota, o se whainga malo le wha maoni te reta ungon meldea, o le sawa vali i whainga whaavai. A whapea foi le whaatari se yo o lata atu awhea, lo winga o whainga porki ki palpalahia. O le mea moni a mar wha maoni. O le rore atunu po le alme tauna whaia ta tanor te sa. Iohe. O le umi foi lea o ve singa i nei, o le mam nama le atunu, e o offer tato whaase lau e ka lea le la mai Amerika Samoa. E no po na e ui mai e le tari. Tato whaatari le ao tato malo e le se mea. Fo i fua lava i le se mea. Tato whaatari i whamisinonga i le se mea. Leo tato whaatari ta mai tai parimia i le se mea. Na le pau ale hope le ai, po le pau ale mele to toi nei, le fionga le Taitai City, ma le HRPP, pau ale na. O lo iai le upu, lo iai le hope, po iai se mea o lo tato, le tato te whaatari ai. Au se upu e finale i le tato tamai tai parimia, ma le whainga malo, e le ai ma se mea o iai temi nei. Whapena fo i le hao le tato malo, e le ai ma se mea o iai temi nei. Na le pau le hope le ai, o le HRPP, ma le fionga le Taitai City, Fatasi e mani malo Amerika Samoa a tonu e tu mai lato a au. E fsoso ani il tato ngase le nei. O le malanga le tau e whapea mai Amerika Samoa te tonu il tato atu nuu. E sere te lea il taua ata ta norte sa. O i a tonu le link lea in whai ai o na maua se awa noa. E tu atu tonu wau temi nei. Tu atu tato whamisinonga. Tu atu tato palemia. E o le ao il tato malo. E le hai ama se tala o whai mai. Le ai se saunoanga le se malilenga. O tu fua tātou pe o se whanau wa leini mātua. O tātou wau solo. O tu langa tonu na tu lau whawhonga le atunu. Pe il tātou atunu ua tu ua atama le temine. Na le pau ale hope po le pau lava le mea o lo to toe lo i aise whātua tuanga tātou e a wala mai la mea tono le tua. Toe lava le fionga ia takta tu le epa o le sa taitaia ma lava no na sila fia i le taitainga o mene o malo ai mese levan malo sa mo sifo le lawa tato vava ai pau nan mele fa atali le tunu ia to e lua tau sanga mai mau per fa pea o le tau sanga le whainga palota po le masinga lea a tonu mo le to ale tunu o temine o matua i mafatia le tunu o temine o ia tangata fa sala o mo la to faia nei tara se ma whaase se ina. La tau te leo fia nau ia manuia le tunu. La fi nau la tau ia puipuia o maawala wha la tua. Maawala se, maawala ia whai e tangata nei. Lea lai mafu aini tato white nai. Whaatasi e meisi au whasalau. O ngol la tau ngaruenga o le puipuia o awala wha la tua. Le puipuia o mea pepelo. O puipuia o mea le hami o tonu o lo whaatino le tato malo. O le puipuia o tangata wa te tauna ave ka loka o la tau nga nganwenga. O le ana nganwenga le whai tātou a te tanoa. O le whamatala ino a wala. E ave ese a wala nei wha la tua. Ave ese a wala ia whaano numi. Ave ese a wala ia le whai e sunga e laudi. Wa lana tau sunga e laudi. Wa lausi le fia le atunu. Po le alava e tasi lava wa lausi le fia le atunu. Le tele o mea e le ni tari. Le wa tato wa ai nei. Pe o tu langa na te tanoa. I o white na inga na mar whao love. Mana ia le atanoa le watu le awa noa te saunoa mai ai. E stama i mea le te fia whaopopo ai. Saunoa ngato le fua mana ia saunoa ngato le fua. Le anga matau le fua i o le mea le sa saini e moripola anga losa i Hong Kong. Le sa tau fia le tama i tai palemia. O le a lai whaatali ia le mano le atunu. Po le a le tai me tala no i nai le mea lea. Po le a fo i le saonga o mea ia na saini o. A fai la o se mea fo wa lema na le e se tupe ale fio anga lea. O maua lea fo ina
saunoa ia se tasi o tamari I whaatotoa ino le afioanga I lunga o penga ta whaila. A whaila e mori o le wato e maua stupe lono winga o le wa whaawawa le wato e a mata mea ia na saini e angalosa e muripola angalosa I oi Fairford, I oi I Hong Kong. E le a whaina la ia te au ia whanua sa sina ia walanga la fo ia ai o le manatu whawhea whanua o isi a fioanga. Wailanga o le mele taun whamatala mai po a uma whanua ia le a anua I mea ia. E tauna mau ai se malamalama anga. Le anga waila fo ingo kaukala ma ko ngu faula ia I whanua lo ka maama no a inga I le ama mal whaalo alo ata no. Mano la mane sa no anu ile meita ya awale ya ko ye tulanga ko ile tulanga le o lo ye nei le ata tau te vai le o lo fena ka ila va ia fanuo sa sina le la va lo va le o manga fai mai le ni fangua o a foi o la auli o fangua sa sina le e kalango ai ale ka ko ke lo uma o fangua sa singa ia fangua ia a mena le usaungi le la usaungi mal ka fa se ke le ale o kula mai le o fai mai foi le o lai e ka mai foi le o le e kalangoa foi le o e kushi ile ngoa o ai foi o le mu ala kushi ile le fanga wa ai foi le fanga wa la audi ga ko lo le ana makua ke le o le mesele wo fai I fanguo ngai ngai le sa yai le apo le sa yai le ke minga kula I mai yai le se tasi wo kamari ko kongo le fio ia le wa lue la vai le mu ia le la wa se asa ka ku fa lo ku je me o apo o sa mai o sa singa ale ka ko kilo uma ke le fa le kongo le o lo ka ki mai kongo sa singa ile ya fo ke mi o le langunga la e ka wa nga ka mo fai pe le fiong como fai le fiong ia fo ile le ave ese mai le fai pule awa le fai pule la le o fai pule ke le al mele we ai fa pesa singa ai mo wai se apo se file mo wai se le leim sa ia ele o vai ngai kausanga I ngo fai ele fai ku fanga kupe ia le wo mara kausanga pe kasi pe lu kausanga fai ku fanga kupe ia la wa fo la wa ka wa umala ele a fo ile sunga ile a fo ile fai pule ia malang fanga mala ko ai ia o kipi mai ko ia ngai fio anga ngai o ngai ia ele mafangu ia wa to le forma ai o le makua le fa maong le makua le fa maong ni la el final kiu ke le wa it's an honorable ole e ke le fa to ina ole fionga le li fai pule e longa ku malo ave ye afangua ave ile me ave ye ku ki ave ye male kai ka inga ko mu fia ko ila mai si makai e kelele le lango ia mo makwa o ki a ko le il mele ka ko ki do ngi ila u fionga anu uma la u fionga to le foi ile me foi vai kai miole ole te usanga pe on tato tilum fa longo ye me te manga le anga I mai le apo ile fai pule Malo, ia peo le mane foto e faso mai lo ai no malam lama ti diai. Pe ia fina le le nganga ai lo tam faia tatano. O te leo anga I tele le afioanga o te fai tete tele. Ai o ke anga I lava I tu langa ia le vutu tupu mai ma mine lo atangia e pe ia meio a wala fala tua. Ia wai po felava e anga I nei me uma. Ia tau sisi lava le nganga tonu ma fo tato fasoa. Ia malama mauna ia tu pea le mau le tamaitai pale mia. O fia whaalongo le atu nui sana saunoanga. E tu sai ma le lafo le na whaatu tonu al palemene. O le lafo le na whaatu tonu al palemene. O le nao lo whaatali e le atu nu. O le atu nu o tātou. E le na nau tangata. O le atu nu a toa o Samoa.
o lo faatali atona le fifiei tagata foina le latou te lagolagoiga le tamaitaʻi palemia e lē o se faiga malo faapea o le lagolagoiga o le faiga malo e lagolago mea e manuia e le atunuu o lē la tatou te vaai atu e lē manuia le alu o tatou i le mea lena saunoa ai le tamaitaʻi palemia o le atuu atu i totonu o le ofina le lagolafogo se ai se temi le la tatou te faatali le lē ua tatou iloa i e lē o manuia la le auala lenā o le tuu ma faatali se ia se te o le mea te tauna fai e te tauna langa malosi au mai wa tasi lea mea e fina le faamaoni ai le tuaʻiga ma le tele o mea nei le susuga ia lauli o le susuga ia lauli ua le gata le tatou lava atunuu ua oo lava i nuu toaoi ai amerika samoa ua oo ia le maʻemaʻe o le susuga ia lauli lea faina tatou vaai me sa tatou faalogo foi tala foi faasalatua ina ua atu foi i New Zealand i mea faina leo o tulaga o mea tau mea fina le luga o le afina le vā fina le ke pasi atuloa ia le tulaga fina e latu ma se tupe tele fina le faa sa magua mai foʻi le suafa ia lauli na mea o te lē mautinoaina a mea lae mai luga o pena tafailagi lea ua lē tasi ua lē lua aua salalau ua lasi lagaviga la o le toe laga mai aini ua le mataupu lea ua toe fagufagu mai foʻi le tamaitaʻi palemia ma lana faaiʻuga o te le malama la po le awa o le faiunga o le tamaitaʻi palemia o le faiunga nai ma wale mi o tonu masao ai le tatou atunu o le fesilitele pe ai sea mea ua umi ai ona tafiofi pea e le tamaitaʻi palemia le susuga ia lauli o lea le umi le tafiofi ai o le tausefega o lana faiga malo po le tausefega o le paʻu o le sa po le goto o le sa le atunuu o fe me ia te tau na ave ele fa mua pe ata tu le loto a fina le a te tano te sama ma le tamaita el mota o fe la ave e ave fa mua se fe ile na kapeneta pe ave fa mua se fe le sa le tu no ya Samoa o le ia te o le tati o fe me ave fa mua o le ka se fe le wali ia ma tangata i so lia tu la fono ma me i watu tupu mai le sui palemia ma na ua pako ana sui palemia foi le mangua mai foi lona suafa i totonu povi le tau mai pa ma le faufaunga ia te li loa lai tulaga na ainu o lo manua mai i lona suafa i tonu i ia lo faapena foi ona iai le suafa o lauli i totonu i lea laua faapena na iai ma le suafa feulaʻi ma isi o le tulaga tonu ana tatanoa o te tali tonu ai o lo faatali le atunuu o fea me te manaʻo sefe e sefe lo kapeneta pe sefe si o tatou atunuu o fe ave ai le faamuamua na e ratu pe na e atu tatou i totonu o lea ave lo faamuamua iā outou pe ave le faamuamua le atunuu lea lava tatou vaai ua leai se tali o i tatou fualaau falemaʻi o lea maua sioki ai tatou fualaau ai maua fualaau ke misi le next door atu falemaʻi lae maua ai fualaau ina e lē maua le falemaʻi Samoa e tasi lava e le faapio sioki fualaau ua leai se tupe Wale se tupe. La me tala pepelo i le tunu. Le la albi fwale sa le tunu la panga tia tua pa panga tia tu lava. O le tunu o te mine wa amata na punga mai lunga le fia. E le ngata le fia o le fai mai o mea manuele tunu. A le ufi ingo mea e te tau o na ngai ero vaenga lea i le whamisinonga. Pei el tu langa na ta tanoe whai ua tu le whamitalanga. E vinga tu langa le msili ai umar whalulawa. Alo, ata noa, ia, saula o mta upu le o matu mele na tinga ilo mafau. Ia, malo lava whaptaile e tūlanga le pe ona ua sao noa i po i le tai au te le ngona na ua manino mai le namuta upu. Ia, o le vei, o le uto e fia tulika moe ina lava ia le tūlanga le wale ua te nai po ia le te nai le foko koe inga leo o leo lava leo lo tula mai le te na ina o le taro sanga ai po ia Sam masi vai leo ale tula mai ile taro sanga a Sam masi vai ma tu fo yo la to ia le na pa ia le na fa le na wakwa Sam masi vai vai le la fa matalanga o fa longo ma leo o la ilo e la kou le mea i kaunga whai, o le mea la te tau na whai.
ia ole taofi lo sema si vai au ele kakala ikua atanoa ko falo sui fonga le ma i lo telefon fa mo Paftailawa, ya tada ngomangi ngoma ole tulanga hole olo te e pea i leo i le tatala i tua o le sunga ya Sam ma le sunga ya Sibai le te e malosi i leo ia le fo ila le ua avele le au mai fo i le o fo yo o Sam Sibai o te ena la talsanga koi ke enga fo ia le fatel tali mai o le usui ku ia famis ia ko ia lo ia le usui ku ia le fionga ko ia uni sa po ia ele ngata ile i o mai tai o Josephine le tama fo ia le tama uni sa po le wala to luang e defend ia le mata upule ia Sam ma sibai ole tulanga la vai ile tilo ia if I were them we malau kilo ia lo fionga telefon malau fionga anu silia kunga saunga le mu ia la ua silia kunga saunga le mu la ua ku kai fan pui ngai lo le avese pe o mele manga o ia isi tangata i kanga ia manga o hoilea e ka kaunga ka kala mai kua ia ole yo kailo ia wa o me fa pengi ka ko kilo ia me fa pengi ole kai mia e ka kala mai ai kua ia le umia e ko su e ku ia wa bo fiu e a ko su e po fe wa vi me fa penga le popole ai ia leo la e popole ai leo le tomo finga le tomo faine ia olo ia tangata hoile ole lo fina uma losi pea ina ia ave tua ia from Sam mai foi ma sivai ia o se o aso o vai aso le nei o le aso le vai aso fo ia le sa unia ia le lua solus fulu ma le lua e la sa unia ia le fa msinonga ko le a su e mo mau ai le I amatanga ia le amtaina ia le fa msinonga le ilo ai le mata upu ai fo ia ale fionga ia ale sunga ia sema msivai ia le sunga ia Marie ia pena male fionga ia pulia wa ka kaulanga o ku eu ko fo me pulia I mele o tu ne ia le ava no ka kaunga nga malanga sa fa pea uia a fo ile te tau ona fa pea mai wai o le a fo ile o manino nei le na manino nei ile tai o ile ole fionga ile fo fonga petalai o le pono o ile nai ona ile fa tu le wa luia le sunga ia pepulia a le mea ia ka kaunga ia sale ka kau sale te tau ia langa o le kula pongo o le tula pono ai o le mesa le te tau na ia o le tatala o e foio o le tatala o pepulia ia tala pulia ia ai ka ko kilo pe ia po le ale fa un o le ka upuni le ka ko kilo e te tau ona to e foi mai wa ole pepa na le na sei ni foi ele o le tulanga le e te tau ona to e foi mai lo no winga ele tangata responsible le to e man lautino ko e foi mai ele suma ia pepulai il mele o ku ngia e pe o tulanga no ia ke o I wa ka ngwele u ku fo ile wo le tatala la Yesu ala wa kala ia pangta ya ka ko mo sa ia wa no fo fa nga malo le o le mese se ya ka ko wa me nga fa me fa nga malo le sa Tisa lo fa pe mai Pilato fong fetalai o fa pe mai Pilato ia oito te mana o pa na papo ai malo lava ata no ia na fo itala ia o le ia stata o me mafai pa o lava le ata o te mafai ana fai te se fai nga malo le a wana ito ia se fai nga malo fa pe mo lo mana ia ata no o le ia le mea
atanoa. O le iai le fai mai inu le sitato me fai. Ala iai le tulafono. O le tato tama fai lava e wha mamlama pia le tulafono si iau ina mamlama tangata nei. Lala to te ilo tulafono ai le fia mamlama tulafono. O le ala na e mafu ai ona tato fi nau pia. Tato fi nau pia tulafono wa o lato ai onga wha upunga lea. Pa mai sava vadi de tulafono. Lara wo kalepe kulafon. Ia fin menen fa to in u. Kele me o kalepe sori kiki. E te tau ama tato wa le nganga fina le tato fasoa. Tato te te fasoa te le anga i te le hama. Tato te fasoa i le fina le matautia ma le onga o se mataupu. E au na mawali fi le mu. Le ala le wa ta wartu langa le fa pia me tato wale haise. Ale yele tu la fono. Al tu la fono lea. Le tato te una ia ai le toa tele o le au fai tō whā. Me se ni mamalo le tunu. Me se ia finale ia hao whalupenga manu whalere tare leo la tōlo tu whaina le upole ri. E a ngai o ngai tato malo i samamani tu la fono. Le tu la fono na lea lewa tare noa nei ia finale a tata noa. E vinga ni mele ia sunga i tulanga le ia Samuel. Lea lawa e tare noa fuina. O le tā ua le mata upu lea. Nanga lewa tamu whalitia apolo e wha amoe. Wha amoe whina ni pei le se mena tupu. Ana le langa atu le mamaru le tunuu. Lea wato e langa le mata upu le lunga. Lea la wa mata na fia tangata. Aisia. Wa maua le mea le tele na sa ili o lato mafofau. O lea sa o le mea moni o mea nei. Lea lau tato wawai nei le keisi le a Samuelu. Na tato wha mana maina le asona nafi. Pe aisia i leo, pe aisia le komisino leo. O tua iai o na moria le sunga ia laudi. O le tāu o le mea lea, a whai wa tuai mai le whamasnonga. Wa tuai mai le teime le whamasnonga. O le tele o tangata e moria, o le telefonara o le nau o tangata e whai whamasnonga. Wa e moria lo oe, tāo fia lo oe me le tele o mea uma. Peina le melo e nei whipole hai. Vaina le umia le whamasnonga, le whatalinga le whamasnonga, le ua matala mai ate e lawa ma whatever noa whipole e anu ai. Le mea tonu ana na ata noa pero tala noa tu le sona nafi. E whamanatu pē le tunu, ma whaamana malama le tunu. E tu sa pē tasi pē lua tato mata upu e whamatala. A mata upu ia, o lo sa o whai ai le mele whapena, na le maua se mana maanga Samoa. O le tā ua furi nā le tato taranoi, tato tiri taranoi me ia whai tangata ne, wala tua ngalwenga, o le pui puingo a wala whaala tua. O le pui puingo a wala pe pelo a laudi, o le pui puingo a wala pe pelo o lo whai e la tau. O le tato ngalwenga, o le whaamana malamaina, ia sao le whaanongolongo le atunu upo le amile tupu. Le la tato e fōi mei nei. O le wha mei leo tato ua whaanongolongo atu, pe according no saunuanga, whina lea atatano te sa. O le wha mei lato, e re tatau, o na tatala mai tua, ia Samuelu, malona whare tua. E tali tonu lato, o lava ia le tula fono. Wa silinga tu mali tonu masina e fai pui sesi. Ona tau fia e pea ia Samuelu malona whare tua i to tonu se i o le teime fai ili whamsinonga. Lea lawa tā pena, lea sao leo, o lea fui e sao le whatinonga le ngalwenga. Le pau ana me le fisili ni ai ia leo. Ai se ala ua tuai ai ona mō lia laudi. O lea ua maua ma mausali suenga. E pe pelo ni mone maua Samuelu. E le iai Samuelu. E le aso le na tupu ar whawlawe no maliu tu au. Me mua na e clarify i le whawhunga anga le malu le tunu. Ia mana malama le tunu. Le ane me ngā wai i le Maota Samoa Viiga e mō lia laudi. A le wa iai, le wa amai i. Ua whaamaunia mai e lato e pepelo le mone maua Samuelu. E le i a wai Samuelu i le aso le na maliu wai tu au. E le i a wai fo ia se mea na. O lea foi wa maua le sita me titi lea o Samuelu fono na suafa. Lea la le iai teimi nei, o se tasi nā pine wha mau. O fesiri tele lava la lea tunu. Ai se an mea wa tuai e loa, o na mō lia me lo laudi. O le ani mea o le ani mea lo wha umi ena wha na whiri ngōne mea, pi wha tata anu ta upu wha pēr. Wha laudi. Lea mea ia portu langa wha pēna, tu lau wha whonga na male tunu. Lea mea wa umi ai. O lea wa iai mahu wha moina. Wa lava ma ua mausali.
O lea foi fa mai leo e tu o pea Samuelu ai sia no tu la fono. Na la tu la fono le fina o tato wa ta tau ona mai la uli, wa ta tau lona mo lia la uli e fa vai lunga meia. O la o tilo atu tole a foa ma ata noi fai tau atu fo i lunga o nisi tu singa i lunga o penga ta fai langi. Ia o lo fai tio fo i le susunga i le komesina o leo. Fa pea la to fai tionga. E le mawhai o na wawe loka la uli. Le anga o le tofa fine o le komesina o leo. E no no fo malesi o so la uli. Ia o te le iloa. A o la ua uia na fai tau ia i lunga o penga ta fai langi. Ia te au ia a fai o se mea i sa o wha apea. Ia tatou manatua lava le tautonga sa fai. Sa tauto i luma o le atua e fai a malwha maoni ngā ruenga. Ia e le kaulia a inga. Ia e taulia le mea me o tonu ata noa. Malo ata no se tau wha uma tuar melea. O leo sau noa ia tamaitai mota. Sa o le lei lava e vai. Ia te au. E leo mena leo ki a ngai ai. O ki a ngai lava le mea te tau ona tupu mai lo temi nei. Pe a inga, pe te le a inga, e le a whaina le ia to le fua. O le ngaluwenga al komisina o leo e le suiso e to le fua. A o le fesili e to le fua. Pe ai sea me wa ai a o le a mai lo la hauli ton. O lea wa whaafofonga le mamalu le tunu. Wa mana malama le mamalu le tunu. Le ame wa wha ese ai ia la hauli. Ese isi tangata. Ai mana ia fo ia sau noa ngā le sia li isa avea ma leo na wha ea mai fo i lunga i le penga ta wha ilangi ata noa. Wha pea la na sau noa anga o se fai popo, po se fai whako anga, lea e ka ua i le maliu o Samuelu. Ua i le maliu, Samuelu, le maliu o tu au. Ua le vanga o mako, ua o leo sai mai. Ai ona o le whaalawelawe, o le tua ia o tangata o e whai pule, o ali i whai pule. Ia ataunu whai o le mea whai le, e le whea la ia mea. E le whai pea e whai pule, nga e se whai pule. Fai pule mai futu. Ia, lea lawa maua mai ere, au ti ese le manatu le tau, e kusa o lea la pe ua wheke i ngā i leo ma le whamsinonga. I tonu ana le mo mai le mele te nau iai. O lea vole ngā rurue whaatasi, i le mta upu lea. Wal mea moni ata noa, o te le fo i lewa i le fasiri lea, ai sea vole mo lia i la udi. Wa e mo lia lo lauli, tali tonu mai, e mo lia lo lauli, malo man mata pulea whaatari, le tunu o le whamsinonga. Se vanga nana e nisi luma to lauli, le tama whaifina le ia mautu le. Ia, al fish cam, fish serve, o le lava mua mai, o le na. O ke maha oe, e le loka lauli, loka kua i male wapako, e la vea i fo i male wapako. Ia le mena na le whai atu e nui e mōri file mu. La kua mangia ka la mai fōrisi o le whāsosoa. Langa le wapako a le ka whai mai, a me wha mua le mea lea, io wheo ia. Ina nei numi tata mata apu a tata noa. Ia, e wana le ia le la ka whio soi mai te tonu, se wawai te tonu. O le ane mea da ba me. Le le ane whai pule e whai mea mi o tonu. Matonia la le. E sa whai mafofonga o i tu malo, ai o aku whai mea le anga va penge. Matonia la le wapako, lea e se foi ia lona foi ia mtaupu. A le foi masaro mia le tato mtaupu le talo noina, a le winga lava mtalanga. Tato wo i le mea mawalfi le mu. Ia, kusala pe koe moria mai situa, atu mai situa. A lewa mawalfi le mu le tunu. Wa o la uri. O lea e masaro mia, o lea foi e fina le, o lewa i le tato watan tonunga, o ia na mataina le faufaunga. O ia na mua whaapea mea na whamtalanga na mai Samuelu ma whepuleai. O lea na mua watu Samuelu whepuleai. Mo le mana anga o whawhonganga ta māma tina. Wa whamaonia e le iai Samuelu i le taimile na tupua le whalapalawe. Le ala ne na wa mafua ina mo lia i leo le taimine i le tau fia si whai whamsinonga. Le fwe le mana o leo mai tua langa o tula fono si le tulo martonu ma sina ni mea e bato se whasai ati oi. Walanga taulo na nofo tonu ele pene to sai tua. Dan me na wita ngata ne mai tua si usa Samuel mo son ya fali tua. La me nga ngau. Ia meste dio na tato te le doa. Te le tadi mena al fesili la to le foa ana nafi mele so
pe ai sia ma fuai le fa men matu senga o lo fte na ine I leo mal fam snonga ai sia me watu ai ona mo lia laudi wale le foi a mai ese la totali tatu fisili ya tata norte sa a fa fonga mai ai sia wale watu ai na mo lia laudi o le wa fa mauti noa e le iai Samuelu lea mon mau pelo e le aso lea na maliu wai tu au e le iai o lea wa taatitia o mamoli mau fa te tali famsnonga o lea lai fa tali le tunu po le amu wa tuai e na mo lia sunga ya lauti ya o le fesili tele ana a fa pe lai fa fonga mai lau fa salauia tali mai pe ai sea o ai e sili atu lunga tu la fono a fa yo fa atino leo tu la fono ya pole ai le me o le fatino ya lauti a fai o fatino ia sunga ya Samuelu le mo le fati a fai o fatino ya Lio le mo le fatino ia sunga ya Laudi le la tau sa o le fasilia o le sanuanga I u se tasi foi o maru malo ano se fai popo o le vana o mo dia mai ana nga fala vlave o tangata le dunga pe o le mena a mana malama e mana ia le tali mai pe aisha yo e pe o ani si mo ni mau le mana o leo e fatalitali ai po ani si moli maule mana o po whoever por famis nonga po ai la e fatali ai walava moli mau la ngale Maota Samoa na batu le lua I moli mau lava le sunga ya tau ofe e ala ngata tau foi la I Maota Samoa o na fa matala pea se yo o tau nunga e leo se moli mau mai se si apo kalame o le moli mau na batu nunga le Maota Samoa vi ingole tua na batu le mata pule langa mai lunga le ala foi na o te tutu ai pea, mo sa vali ai pea, I mea na mata atu e tātou, e wha malama na mata apuli a Samuelu. E le wapela se mata apu na langa mai sesi, pe se mata apu sesi polo kalame. O le mata apu lava le na tau wala atu lava le moli mau, mua lava. Lea na mafua iloa, o na batu I tutonu I a Samuelu. Pasu e su e loa leo, e pe pelo ana mea I ana whai. Le ala wha atali le whamistonga. Le la wai moli mau le la o lava moli mau na, e ta tawa loa na mo lia le sunga ya lauli ma mai tonu I tulanga le whaatali le tino. Pe umi la tolo I le whamsidonga po awhea a lewa mo lia. Ia me whina lo tātou vai whai whamsidonga. Pe o tulanga na whina lea a tatanoa te sa I e whae loa tuai. Le nganga ma fuen tātou whina ono o tele meia a tuai na mo lia lauli. O le mea lava lea lauli whai. Sau foi la oli lava yaso vai mai o leo masalomia na ofo ina atu le tupe. Ofo ina atu tupe o le fale o le taavale pe a fai e manuia mea nei le faufaunga. O le fesili tele na e ese le faufaunga, ese le hit and run. O lea na mana malama nei le atunu. O le faufaunga wata tauna mo lia la audi. Ya, o leo wha maunia mai tele o mea. Ngalo, Atanoa, over to you. Ya, ngalo lava sa kai lava I fa mam lamanga ole mata upule na ke lo hoi wa fa fonga fon fa longo tanga tama le tulanga ton male ya le mata upule wa le fa tali ya le Maota Samoa vi ngole tua po o a pea a ta fai le fina ngalo e le afionga fo ile le komsina o a fo o leo La dia da. ia male la to au sue ina ia failo se fofanga ile ri fai pule le li ministale ia ole malo wa le la vela fa numia ia fa pe ia le mata upule ale wole vanga mala wole wa kongo foka ia po a fe ia la fa kongo ile mele wole vong fa longo ile me se me fai ia fa taia ono le tulanga ko ile wa foi wa wo ia le tatu mta ma o le telefo ia te mi ola tatu tala no ai pia wa ile tu o ila lo tele o le mta pule la o fionga telefo o te langoa pe le o to ma fo ia le te mi la to o la to e kasa si mele ko kasi fa umai la u apitola au mai samoni ole fia na leana fale la wasia ia le fionga ia tuisunga le tawa veau
maliu le vai aso se mo ai tu nei ia ona na filena patoa lango mawai le afionga ya tu isunga ia I lana e kalesia ia I fo I fangali o te manatua le fionga tu isunga ia ai le temi fo ilea na alua I tu tonu I le vaenga leo le lato fala potonga le wa le fala potonga le sapa kama ia le fionga tu isunga ia o I vaenga fo ilea o le ho la tu te fa mau popoa ia le to te leonai kanata o le tātou tunu tina matama ia le ngata I leo whanau ia o le tau whaamau popoina po I le tau singo la tau I te mile wai o lo saua ina po I la tau ai o le fiafiana ia le la sa whaiele tui sao ninga o le fionga ia tuisunga ia a o whaponga po ia le a po ia le tātou si le mio fo ia le tātou o tunu I le aso anana manuia me uma pe o nei ia o le nei fo ila te mi ia pauale me ia o le vi inga lava I le tua sai fo ile tama wa ia le lesa ia I te mi fo ile o le fatama le o le fala potonga le ia le lawa tua le malo ia telangona o le atua tu lai me fo se si e tau ave ina fo ia le dolphin ne ia e taito lua I male sunga ia Lina Chang le ala o tau mwhai fo ia le nei fala potonga I tu tonu o le tato o tunu ia o le tulanga le na le sa iai o se o ia fo isa vema faipule fo o le tumalo vai maunga mua tu se tolu tau sanga na tu lai mai ai I lona tofile na o le faipule o le tumalo ia ma le vai fo o le tumalo ia I le na fo I teimi tolu tau sanga pe o no tau talanoa ia total terms ai le tolu tau sanga ia le sa ave ai ia ma faipule ia o le tumalo o vai maunga nu mele mo tau na fa meise ia le ananga le tua I ainga lo to fa vau ia tu sai o lana vala au pa ia I le fo I vai tau o le tau sanga pe o nei ai ia na o sina whamtalanga pūpū na lau fionga to le pāma lau fionga u fa I wa tua I fo I ma tau pito la au mai Samoa I le nei fo I vaenga o le tae ia tātou tu e whilo I fo I le lofa malanga le o le tua I le aso a tae e wha peitelea mo lo wava noa lau fionga to le pāma lau fionga anu le nei fo I tae ma le tātou ma tanga whamuia pēle tua I fufuanga o le whangaso longo o le tātou waso e pe o nei ei ia ma le anga I fo I le whai mo le vai aso sa mātou whamtalanga na e whai o tuai e mātou upu mai Samoa I le nei fo I vaenga o le tae au tau I na manuia lava fufuanga o le nei fo I whai ungo le vai aso le a tātou iai ai whaaptei tele lava fo I molo wava noa I le nei tae au lo fionga to le fōma lo fionga ia e ma le sunga ia mai manu te le ina pupuanga o le nei aso le tātou o tunu. Malo, whaaptei tele lau fionga le ata noa le tele sa Crichton mo tātou talafou mai Samoa ia ai tauia ina ia whaamawhanawhanaina ma whaamaise ia le angalelei o le tua ina ia inga whaanoanoa ona o pelenga mae ainga ia ua to sea ona ole pule faito atasia le atua ia fa tai fo I mo tato wa vanoa ata noa te sa tato tata noa I fo I tato talafo mo le ne yaso fa manuia fo I le atua I to engo le ne yaso tato filoa I le aso ataiao pe apule alofa le atua I mo le atu ia ilo soifua ma so mato wola ai mo nei taimi fa soifua ia Samoa ata noa kai lava manuia le nei aso ia soifua ia Samoa te tatonu fo I o le tātou pokalame na a o le whaiwina le tātou pokalame I o le whapea mai le fesiri atui
po le afa fea la isi sa me to lua pe stand by mai la ua se tui se lengi mea po ila kaka mai eu fale ikut ya e mana ia James tui e mana ia le saunoanga James tui ia o Sam la na to lua ia o Sam na ole hit and run o Sam na le si la fiaina ia le sa ia il fa la velave le na maliwai ia tu a le Sam le wa lokaina ni leo ia lo to fa fonga saunoanga to le foa o le faufaunga ina ia tua ia le afionga ile ni faipule ia le ala ia o ia le sa maliwai tu ia to le foa Italia tuale le sunga ia fale por le sunga ia fale por aliva ile fa vai ale moni mau tau ofe mo to sile fia e ka ale moni mau tau ofe o le tali tonu na va fale por o i tonu ale ma fuai ona a vatu le mau wa taulonga na mo mai ya tona mo mai la oli wa o ile lava lo sile fia fale por i tala e fa se mai si tu stala mai si mau tangata ne ele mea e mai ilo sa o me fa pe mai lunga tato pokalame leo te fa alo ilo komen o lo fa alo no te fa matalai natu al me tau na tau sila fia o me la ia ma fu ai loa le ala o tato vava ai ya al malosi atu ia le to pepelo pe malosi tu la fono o leo wa fina no moria lio o leo moria ia Samuel o leo moria poleai o lewa moria ia telesi au fa pai na a fia i le mata pune me la le fa le por o i tonu lava le a mai ele mau se seria e ma fu ina tala no Maota Samoa Viiga le tu ma tele mau se se o le kuanga lo kola o te le rola po fe mete la lai fa le por o te le lo foi po fe mete no foi o te le lo foi ma oe ai me siri o lo mala mala le tu no ia ta ofe o lo o male tu no ta ofe o va ai foi folinga tau ofe o alu foi tau ofe o le official leo o fa mawina foi lo na moli maulunga le amio tono le Atua le la tato va ai famsinonga al mela le wa sa no mai ai o me fa longo atu tala tangata i tau fai pui a wala fa la Atua le ala foi na ma los ken moto Samoa Viiga le Atua e fa mal na mai pele aso ta ia foi fa le poru to ia fio mai lunga pokalame to ia fa mal na mai foi to le foa se yo o la verte me fa tau no ai mele na no kai la ia portulanga me fa pena ma le ua pako ia ele fa pe se nau le lokai nu a mai to tono fa masino e fa fa masinonga e ke o fa masinonga ia langa o fa masinonga moria ka nga moria ia e fa malu to inu ia lo vidi me lo pulo ka ngo lo fenga rem ia Samoa lo atu e pele le loto ma le nganga ma lo lava tapuai o le tato pokalame na mo ne yaso tawia ina ianga le leile Atua ne yaso yo na fuafuanga fai ia whamanuia fo Italia. Le tamari i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu na te fausia wharisa mo tapua inga i le Atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga pe o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so Maota malawa toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina foi fale fa popo po granny flat pe a fai o ye se lao lo fanua te lena na fesosoani na te siaki nai se Maota fo o lo fuafua ina te fatawina po le lei ato le fale mo oe awa ne ifasese ina o ile ila mai o le vali ai o lo tele me te tau ona fa le lei o le fale tamali Samoa te fa Samoa tu lava iai fa Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iei foi le au nanga le whaletua i a marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a o lo Maota fo i malawa te le tautinga ina te sa i disi tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo nanu ma le whaletua i a marina i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa sosoani tupa i le vaililingi mau mo nanu e tusile o ko fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā ruane lava o le kāmuta Samoa whapipi i loa a wa tatitia tōtonga umore ngā nuenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o ngā nuenga mo whaala me lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu
telefoni o fa tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua